Нӕ фӕлӕ цыма тӕвд иу чысыл фӕсаст, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Ахӕй фӕсаст абонӕй иууылдӕр федтам, ӕмӕ ранӕй-рӕтты бонӕй цы тӕрккъӕвдатӕ ӕрцыди, уый. Фӕлӕ цыма уӕддӕр хур ногӕй зӕххыл атулдзӕн ӕмӕ та судзын райдайдзӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Мӕнмӕ гӕсгӕ бонахасты бӕрӕггӕнӕнтӕм тынг кӕсыс. Бӕгуыдӕр кӕсын, ныртӕккӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр температурӕ кӕм и дӕумӕ гӕсгӕ? Африкӕйы, Сахарайы ӕви Мӕздӕджы? Мӕздӕджы? О, Мӕздӕджы о, бон раздӕр дзы температурӕ 40 градусмӕ схӕццӕ и. Фӕлӕ ӕцӕг диссӕгтӕ ӕрдз ныртӕккӕ ӕвзарын кӕны Индийы цӕрджытӕн 48 градусӕй дӕлдӕр сӕм температурӕ нӕ хауы. Цӕй, уыдон махӕй тынгдӕр ахуыр сты ахӕм нымӕцтыл. Фӕлӕ иугӕр Индийы кой скодтай, уӕд мӕм иу дзуринаг ис. Абоны зындгонд мавзолей Тадж-Махалы гуырӕн бон. Падишах Шах-Джаханӕй сарӕзта йӕ бинойнаджы кадӕн. Куыстытӕ цыдысты дыууын азы, аразджыты нымӕц та хӕццӕ кодта дыууын минӕй фылдӕрмӕ. Ӕрбахуыдтой сӕ Перси, Турк, Узбекистан, суанг ма Венецийӕ дӕр. Мавзолей бакаст дисы фтауы. Тадж-Махал ӕххӕстӕй дӕр конд у урс мармӕр дурӕй. Йе стырдӕр цъупп арвмӕ фӕцыд 64 метры бӕрзӕндмӕ. Йӕ алыварс ма ноджыдӕр цыппар къаддӕр куполы, афтӕмӕй. Йӕ тигътыл та лӕууынц цыппар аив дзылыты. Диссаг уый у, ӕмӕ йӕ цыппар фарсы дӕр сты хӕрзӕмхуызон, комкоммӕ сӕм куы кӕсай, уӕд. Ӕххӕстӕй та Тадж-Махал у дунеон архитектурӕйы ӕвидигӕ цыртдзӕвӕныл нымад. Искуы хъуамӕ мӕхи цӕстӕй фенон, мӕ мӕм еуӕд тӕхуды кӕнын. Цӕмӕ дӕм кӕндзынӕн, уый нӕ бамбӕрстон, мыййаг мӕм куы ныййафай, уӕд та. Емӕ хорз. Фӕлӕ кӕд дунейыл зилӕм, уӕд мӕмӕ дӕр и цымыдисаг дзуринаг, Юра. Райсом у зӕххы къорийы фурдты бон. Снысан ӕй кодтой 2000 азы Иугонд Нациты Организацийы хъӕппӕрисӕй. Кӕддӕр цардавдӕн чи сси, уыцы фурдтӕ йыл ныр тынг ахадынц. Сӕ руаджы атмосферӕ нӕ цух кӕны туаггуырӕй, хъӕздыг кӕнынц хойраджы хуызтӕ, адӕм уадзынц ног хостӕ, фурды фӕрцы зӕххыл и цӕрынӕн бӕзгӕ бонахаст. Ӕдӕппӕтӕй ацы донуӕттӕ ахсынц планетӕйӕн йӕ ӕртӕ цыппӕрӕм хайы, ӕппӕт донӕвӕрӕнтӕн та сӕ 97%. Ныртӕккӕ зӕххыл ис фондз фурды: Атлантикон, Сабыр, Индиаг, Цӕгатаг ихджын ӕмӕ Хуссайраг. Хъыгагӕн сын адӕймаг аргъ нӕ кӕны, сӕ 40% тынг хъыгдард сты адӕмы тыххӕй. Чъизидӕттӕ йӕм калӕм, йӕ цӕрӕгойты нымӕц ын куынӕгдӕр кӕнӕм. Фурдтӕн сӕ бон раттын цас у, уымӕй фылдӕр сӕ тыххӕй исӕм. Ӕмӕ сӕ ӕппӕтдунеон бонӕн дӕр йӕ нысан уый адӕймаджы аудынмӕ разӕнгард кӕнынӕн сарӕзтой. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, хонӕм ацы сахатырдӕг, сахаты мӕрдӕг экрантӕм нӕ программӕ райдыдта. Сӕ рӕстӕгыл цӕттӕ сты нӕ хабӕрттӕ дӕр, уый изӕр хорз. Юра, къӕлиндармӕ куы бакӕсӕм, уӕвгӕ, уӕд дзы цы нӕ бӕрӕгбонтӕ фендзынӕ, иу ахӕм нӕй, фӕлӕ дзы вӕййы бирӕ хатгӕ бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ профессионалон куыстимӕ баст зӕрдылдарӕн бонтӕ. Дӕрдтыл райдыдтай, уый ӕмбарын, фӕлӕ цыма дӕ хъуыды цӕмӕдӕр ӕрцӕудзӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Афтӕ у. 35 майы уыди иу бон ӕнӕ тамакойӕ фӕцӕрыны бон. Дӕумӕ гӕсгӕ йӕм уыцы хъуыддаджы тыххӕй цал адӕм зонынц? Тамакойӕн йӕ уыцы боны тыххӕй чи зыдта, уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иу сӕ 2%. Нӕ бадымдтой уыцы бон тамако? О. Чи зоны, афтӕ дӕр у, фӕлӕ иутӕ тамакойы зианы тыххӕй зонынц ӕмӕ йӕ се мгӕрон дӕр нӕ уадзынц, иннӕтӕ йын йӕ зианы тыххӕй зонынц ӕмӕ йӕ уӕддӕр дымынц. Адӕм се нӕниздзинадмӕ алыхуызон цӕстӕй кӕсынц. Людӕ, диссаг, фӕлӕ тамако дымынимӕ тох кӕнын райдыдтой фынддӕсӕм ӕнусы. Уӕдӕй абонмӕ алы паддзахӕдтӕ мыхуыр кӕнынц алыхуызон закъӕттӕ ӕмӕ домӕнтӕ уыцы знаггадимӕ тох кӕныны тыххӕй. Мӕнӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ Юрамӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕппӕт тынг цӕуы Швецийы закъон. Тамакойы аргъ дзы у зынаргъ, фӕлӕ кусӕг адӕмӕй тамако чи нӕ дымы, уыдонӕн хицауад фиды премитӕ. Ахуыргӕнӕндӕтты та студенттӕн стипенди нӕ ратдзысты, ӕрыгон адӕймаг тамакомӕ ӕмхиц куы уа, уӕд. Турчы тамако дымыны закъон чи фехала, уый хъуамӕ сӕкӕры кӕнӕ ссады голлаг балхӕна ӕмӕ балӕвар кӕна ӕххуысхъуаг бинонтӕн. Ног Зеландийы хицауад та ӕрцыди ахӕм хъуыдымӕ, тамакойы къоппы аргъ хъуамӕ суа 600 евройы. Ӕркӕд де хца дӕ дзыппы нӕ лӕууынц, уӕд ӕлхӕнгӕ кӕн. О, фӕлӕ та ахӕм уавӕрты сбирӕ уыдзысты акцизтӕ кӕмӕ нӕй ӕмӕ ӕппындӕр хӕрзхъӕддзинад кӕмӕ нӕ хӕццӕ кӕны, ахӕм тамакотӕ. Адӕймагӕн бар ис ӕвзарынӕн ӕмӕ йе нӕниздзинадӕн кӕд аргъ нӕ кӕны. уӕд ын кӕй аххос у? Уыцы бон дӕр хорз, фӕлӕ ӕрӕджы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ вейпты ныхмӕ закъонмӕ ивддзинӕдты хъӕппӕрис бахастой. Фидарӕй нӕма ныккодтой, фӕлӕ бӕрӕг у, нӕ бӕстӕйы хицауад ацы хъуыддагмӕ лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсынмӕ кӕй хъавы, уый. Закъоны мидисыл йӕ пайда ӕмӕ ахъуыдыгӕнинаг хабӕрттыл ныхас кӕнӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Парти ЛДПР-ы регионалон хайады координатор Бестауты Сослан, Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕнӕг Ӕгъуызарты Каринӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламенты уӕнг Сохиты Аланимӕ нӕ уазджытӕ цӕттӕ ӕмӕ мах цӕттӕ куыннӕ уӕм, афтӕ нӕ? Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Нӕ уый ӕрӕмбырд кодтам нӕ уазджыты уыцы закъоны тыххӕй. Нӕ ноджы ма абон, Юра, нӕхи программӕмӕ куы цӕттӕ кодтай, уӕд мын иу хъусынгӕнинаг равдыстай, ома Паддзахадон Думӕмӕ бахастой закъоны проектмӕ ивдзинад, цӕмӕй уавӕртӕ фӕкарздӕр кӕной. Сослан, зӕгъ-ма мын ӕй, дӕ хорзӕхӕй, йӕ закъоны проект чи бахаста, уыцы партитӕй иу уыди ЛДПР. Хъӕппӕрис чи бахаста, уыдон. Цы дзы уыдзӕн, уӕддӕр бӕлвырддӕр йӕ мидис сӕ мидӕг и уыцы закъонӕн? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, бӕргӕ афтӕ куы уаид мӕ бинонты хсӕн цы закъон и, уый фидардӕр куы уаид, мӕ ацы вейптӕ сӕ фылдӕр сты кӕстӕрты къухы. Мӕ нӕ хистӕртӕ чи сты, уыдон фылдӕр хъусдариуӕг куы кӕниккой, уӕд бӕргӕ хуыздӕр уаид. Фӕлӕ кӕд ӕмӕ уыцы закъон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы, уӕд абон нӕ Паддзахадон Думӕйы цы депутаттӕ и, уыдон ӕмтгӕйӕ рымбырд сты, кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууыдысты мӕ закъон рахастой, ацтӕккӕ ис хицауады къухты, цӕмӕй йӕм лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсой мӕ йын уыдон дӕр сӕ хъуыды зӕгъой. Уый размӕ цы закъон у, абон чи кусы, уыцы закъонмӕ гӕсгӕ ис штрафтӕ, кӕцы штрафтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусынц. Мӕнӕ Пермский область чи у, уым уыцы штрафтӕ уыдысты, мӕ цард куыд ӕвдисы, уымӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ куыстой. Мӕ сӕ областы мидӕг рахастой закон, цӕмӕйдӕриддӕр вейптӕ мауал уадзой. Мӕ сӕ иуылдӕр сӕ сывӕрдтой сыл запрет, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ уӕй кӕной. Уымӕй дарддӕр та нӕ депутаттӕ чи сты абон, уыдонӕй сӕ иу Ярослав Нилов, комитеты хистӕр у, социалон сферӕ чи хъахъхъӕны, уыцы комитеты хистӕр Госдумӕ. Мӕ бахаста закон иннӕ депутаттимӕ иумӕ, кӕцы законӕн йӕ мидис и, уый мидӕг, цӕмӕйдӕриддӕр ацы вейптӕ макуал уӕй кӕной. Фыццаджыдӕр дуканитӕ мидӕг, Ермӕн абон цыфӕнды дуканимӕ дӕр куы бацай, фӕнды мӕнӕ нӕ сахар Дзӕуджыхъӕуы мидӕг, фӕнды иннӕ горӕтты мидӕг, уӕд ӕй фендзыстӕм ӕмӕ вейптӕ иуылдӕр алы, алы дуканиты дӕр сты. Цӕмӕйдӕриддӕр сын уа, кӕд сӕ уӕй кӕной, уӕддӕр сӕ уӕй кӕна ахӕм дукани, кӕцыйӕн ис лицензи, мӕ уыцы лицензимӕ гӕсгӕ. Закъоны уый размӕ дӕр ма уыд, абон цы закъон кусы, уый размӕ дӕр ма уыд ахӕм хахгонд хабар, кӕцы стӕсазы кӕуыл нӕма цӕуы, уыцы кӕстӕртӕн сӕ нӕ уӕй кодтой. Фӕлӕ хъыгагӕн, хъыгагӕн иумӕ дыууӕ хатты нӕ бафиппайдтам мах нӕхуыдтӕг дӕр, депутаттимӕ азилӕм, нӕ бафиппайдтам мах нӕхуыдтӕг дӕр, куыдӕй уӕй кӕнынц уыцы вейптӕ, уый. Мӕ уыцы хъӕндзинӕдтӕ законы чи уыдысты, уыдон абоны бон иуылдӕр мыхуыргонд ӕрцыдысты ног законопроекты, мӕ хаст ӕрцыд Думамӕ, Государственный Думамӕ, кӕцыйӕн разыйы дзуапп радта Вячеслав Викторович Володин, нӕ Паддзахадон Думӕйы хистӕр. Мӕ абоны бони хицауады къухы мӕ кӕцы йӕ уый дӕр лӕмбынӕг хъуамӕ ӕркӕса, мӕнӕ финансово-экономические обоснования кӕй фӕхонынц, уымӕ гӕсгӕ йын дзуапп радта, мӕ уӕд дарддӕр йӕхи вдисдзӕни. Зӕрдӕвӕрӕм ууыл, мӕ паддзахад дӕр йӕ хъуыды депутаттимӕ иумӕ сраст уыдзӕни сӕ хъуыды, мӕ ацы вейптӕн йӕ кӕронбӕттӕн уым ӕрцӕудзӕни мӕ сӕ ӕппындӕр нал уадздзысты уӕй кӕнын. Сослан, мӕнӕ цы хъӕппӕрисы кой кӕнӕм, уымӕн ныртӕккӕ рахъӕргӕнӕн нымайы цы тӕдзы, мӕнӕ фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг, цы фӕнд кӕнут, цы уӕ фӕнды бакӕнын, цӕмӕй сӕ мауал уӕй кӕной? Фыццаджыдӕр уал ӕрхӕсдзынӕн мӕнӕ статистикон даннытӕ кӕй фӕхонынц, уый. Абоны боны онг нӕ экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ 4 милуанӕй фылдӕр ис адӕм, кӕцытӕ ацы вейптӕй пайда кӕнынц. Уый Уӕрӕсейы? Уый Уӕрӕсейы мидӕг. Мӕ цӕмӕйдӕриддӕр ацы адӕмӕн сӕ бӕрц ӕрмӕст фӕкъаддӕр нӕ, фӕлӕ йӕ къухмӕ мачиуал райса, уый тыххӕй домӕнтӕ хӕссӕм, цӕмӕй вейптӕ фыццаг фыццаг хъуыд уый мидӕг, цӕмӕйдӕриддӕр вейптӕ мауал уа дуканиты мидӕг, фӕлӕ уа лицензионный. Мӕнӕ лицензи кӕмӕй, ахӕм дуканитӕ уӕй кӕной. Ӕвӕццӕгӕн ӕз куыд ӕмбарын, афтӕ ацы хъуыды истгонд куы рцӕуа Государственный Думӕйы, уӕдӕй дарддӕр фӕкарздӕр кӕндзысты, ме нал бауадздзысты, цӕмӕй сӕ мауал уадзой Уӕрӕсемӕ, ӕмӕ сӕ мауал уӕй кӕной. Уымӕй дарддӕр та нӕ паддзахад куыд загъта, 6,5 миллиарды налог налогтӕм хӕссы, ома пайда хӕссы. Фӕлӕ нӕ депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы налогтӕ мӕ адӕмы цард абарӕн нӕй кӕрӕдзимӕ. Ер ӕрмӕст иу мӕймӕ рдӕгы мидӕг цыппар хабары ӕвирхъау цау ӕрцыди нӕ кӕстӕртыл, кӕцытӕ кӕцытӕн абон сӕ нӕниздзинад стыр фарстайы быни, куыд уыдзӕн дарддӕр сӕ хабар, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ уый та дыккаг хабар. Фыццаджыдӕр кӕд налогты кой кӕнӕм, уӕд адӕмы ӕдасдзинады кой та чи ркӕндзӕнис. Мӕ нӕ законопроекты мидӕг уыцы уыцы хъуыды дӕр хахгонд ӕрцыд. Иругӕр нымӕцты кой скодтам нӕ, Юра, уӕд ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой Уӕрӕсейы чи кӕцы регион вейптӕ ӕмӕ мӕнӕ уыцы тамакоты Фылдӕр чи уарзы, уый нӕ? Цас дымынц, уый уӕртӕ табуафси кӕсӕм. Фыццаг бынаты нын лӕууы Магаданы область, 41%-ӕй фылдӕр, Мӕскуы, уынӕм Краснодары край, стӕй дзы уынӕм Цӕгат Ирыстон дӕр. Цӕгат Ирыстоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ регионтӕй къаддӕр, ам цӕрджытӕ дӕр уыйбӕрц нӕй. Дагестанмӕ дӕр уӕ хъус ӕрдарут, фӕлӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй сымах ӕркӕсат мӕхъӕлмӕ, сӕ цӕмӕ уыдоны пайда кӕнынц 0%-мӕ ввахс. Ома Цӕгат Кавказы уыцы дыууӕ республикӕйы зӕгъӕн и, ӕмӕ уыдон уыцы вейптӕй пайда ӕппындӕр нӕ кӕнынц. Цӕимӕ баст у, цымӕ уый куыд уӕм кӕсы? Ну, кӕд мын бар радтат, уӕд зиафтӕ зӕгъдзынӕн мӕ. Ер мӕнӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ чи сты, уыдонӕй уӕртӕ ӕппындӕр афтӕ фыст кӕмимӕ дзы ӕппындӕр нӕ пайда кӕнынц, ууыл бынтон разы дӕр нӕ дӕн. 0%-мӕ ввахс, ома дзы ис, фӕлӕ сӕ нымӕц тынг гыццыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый та ууыл дзурӕг у, мӕ абон, мӕ не рдӕбон куыд бафиппайдтон, афтӕ нӕ республикӕйы мидӕг, нӕ горӕты мидӕг цыфӕнды дуканимӕ дӕр куы бацӕуай, уӕддӕр ӕй парахатӕй уӕй кӕнынц. Мӕ йын нӕй, нӕ зӕй не мбарын, мӕ никуы дӕр бамбардзынӕн, мӕ мӕ ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, ахӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр мӕ нӕ хъӕуынц, кӕцы хцайы фӕрӕзӕй сывӕллон кӕстӕрӕй балхӕдта, мӕ дзы та пайда кӕнын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, ома закъонмӕ гӕсгӕ уыцы вейптӕн цалынмӕ не рцӕуа, куыд ӕмбӕлы, ахӕм ныхкъуырд, ныхкъуырд, уӕдмӕ уӕдмӕ вӕртут бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕндзысты, хъыгагӕн. Ерны студимӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕхуыдтам Сохиты Аланы. Цалынмӕ хъуыды кӕнын нӕ райдыдтой, Людам цы кусы, уӕдмӕ нӕ. Сохиты Алан у фӕсивӕдон парламенты уӕнг, уыимӕ ма у ӕвзонг фидӕны дохтыр, стӕй ма спортсмен дӕр, нӕ, Алан? Ӕртӕ ӕппӕт уыцы миниуджытӕ иумӕ ӕрӕмбырд кодтам, мӕ дӕ уый тыххӕй фӕхуыдтам ардӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ дӕхӕдӕг тамако дӕр нӕ дымыс, вейп дӕр, ууыл дызӕрдыг дӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ дӕ алыварс куы акӕс, уӕд де мбӕлттӕй, де мгӕрттӕй бирӕтӕ ӕмхиц сты ацы хъуыддагмӕ? Фыццаджыдӕр ӕз куыд зӕгъдзынӕн, ис дзы ме мбӕлттӕй дӕр чи дымы, ахӕмтӕ, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый алцыдӕр цӕуы бинонтӕй. Мӕнӕ Сослан куыд загъта, бинонты закъон, раст загъта уый, уымӕн ӕмӕ гыццыл йе рмӕднӕй дӕ сӕры куы нӕ бахӕссой, цы мбӕлы, цы та не мбӕлы. Фӕлӕ уал ам бахатыр кӕ, бинонтӕ сын загътой, цӕмӕй дымын райдайой? Нӕ загътой, фӕлӕ сын ӕй... Цыдӕр нӕ загътой. Цыдӕр дзы нӕ загътой. Мӕ мад мӕ фыды куы райсон, уӕд фыццаджыдӕр сын стыр бузныг зӕгъын, кӕддӕриддӕр дӕр мын дзырдтой, цӕмӕй мӕхи монц мӕ мондагӕй хъахъхъӕнон. Мӕ мӕ сӕрмӕ афтӕ тынг нӕ хастон, нӕ йӕ ӕмбӕрстон кӕронмӕ. Фӕстӕ афтӕ цард равдыста ӕмӕ цӕгӕйдӕр нӕ алыварс и бирӕ монц мӕ бирӕ мондаг, кӕцытӕн сӕ бон у ӕрхӕссын фыдбылыз. Мӕ дыккаджыдӕр та Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕсивӕдӕй сӕхицӕй цӕугӕ у. Йе рзӕгъгӕ мӕн нӕ хъӕуы, мӕ ӕз ӕй мӕ сӕрмӕ нӕ хӕссын, бады мын уыцы вейптӕ. Уӕд ме мбӕлттӕ дӕр хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ хъуыды кӕной, Мӕ уырдыгӕй дӕнцӕгтӕ сӕхицӕн хӕссой. Ӕз ӕй нӕ дзурын, ӕз дӕн дӕнцӕг уый, фӕлӕ нӕ алыварс и бирӕ адӕм, кӕцытӕ и райсын дӕнцӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ ахӕм адӕм фылдӕр куы уа, уӕд фӕсивӕд дӕр исдзӕн дӕнцӕг. Уым адӕм фӕндон дӕр нӕ уыди, хъуыды дӕр дӕм нӕ уыди, алма бавзарон ӕй, цы уымӕй зонон? Хъуыдытӕ дӕр бирӕ вӕййы, мӕ фӕндтӕ бирӕ вӕййы, фӕлӕ сӕрӕй куы ахъуыды кӕнай, уӕд ӕй мӕнмӕ гӕсгӕ сразу дӕр бамбардзынӕ, хъӕуы дӕ ӕви дӕ нӕ хъӕуы. Ерыл куы ахъуыды кӕнай, цас фыдбылыз хӕссы йӕ фӕстӕ уыцы вейп, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр бамбардзӕни, ӕви интернетмӕ бахизмӕ фен, цытӕ, цытӕ хӕссы йемӕ уыцы вейп. Мӕмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд дӕр, стӕй ӕрыгон адӕм дӕр бамбардзысты ӕнӕмӕнг. Фыдбылыз йеддӕмӕ ницы хӕссынц. Ирӕ цы хъуыдыйы фӕстӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дыккаг таблицӕ равдисдзыстӕм, нӕ, Юра, афтӕ зӕгъыс, хъуамӕ фӕсивӕд ӕмбарой. Адон сты Уӕрӕсейы Уӕрӕсейы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыртӕ кӕсут, скъоладзауты бафарстой, ма стӕс азы кӕуыл нымӕцы уыдоны. Цӕмӕ дымут электрон тамакотӕ, уыртӕ цы дзуаппытӕ радтой, ма кӕсут, 8% афтӕ зӕгъын, цӕмӕй зындзинӕдтӕ ферох кӕной. Ӕппӕты фылдӕр скъоладзаутӕ загътой 46%, цӕмӕй сӕхӕдӕг сӕхи цӕст ахадой ӕмӕ кадджын уой сӕ алыварсмӕ ӕмбӕлтты хсӕн. Иринӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, ӕндӕр аххосӕгтӕ сын и. Диссаг, фӕлӕ уыцы ӕндӕр аххосӕгтӕ цы сты? Ну, фыццагӕн бирӕ ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ хъуыддӕгтӕ уыдон раиртасын, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц ахадгӕ нӕ уыди. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Каринӕйӕ фӕрсдзыстӕм Ерӕмӕй. Каринӕ, ды уӕддӕр фӕсивӕдимӕ кусыс, нӕ? Фылдӕр. Ӕз кусын ӕрыгон фӕсивӕдимӕ, аив фӕсивӕдимӕ, рӕсугъд, хъӕлдзӕг фӕсивӕдимӕ, нӕ кӕстӕртӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ нӕй студенттӕй, чи фӕрӕдыйы, чи бадым ацы электрон тамакотӕ. Уый у фыдбылыз, уый у бӕллӕх, уый зонӕм ӕмӕ махӕн, ныййарджытӕн, хистӕртӕн, ӕз дӕр уже мӕхи ӕрыгон нал хонын, уый у не хӕс, цӕмӕй студенттӕ раст фӕндагыл цӕуой ӕмӕ уый у не хӕс дзурын сын, ӕвдисын сын. Мӕнӕ Минздравы кӕнӕ полицийы сводкӕтӕм куы бакӕсӕм, уӕд у тынг ӕвзӕр статистикӕ ӕмӕ ацы закъонкӕнджытӕ се хӕс кӕронмӕ куы бахӕццӕ кӕной, вейптӕ куы нал уадзой уӕй кӕнын, уӕд уый уыдзӕни тынг дынджыр хъуыддаг, уый у тынг ахсджиаг ми. Карина, афтӕ зӕгъыс, дзурын сын ӕвдисӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ныртӕккӕйы фӕлтӕр дзурын ӕмӕ ӕвдисынӕй раст фӕндагыл куы лӕууиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дзӕнӕт ран цӕриккам. Нӕй, нӕ къухы нӕм афты. Дӕ бон у зӕгъын ӕмӕ уӕ дзырд ӕмӕ уӕ ӕвдыстытӕй цыдӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут ӕмӕ мӕнӕ кӕйдӕрты сразӕнгард кодтат, цӕмӕй уыцы вейп йӕ къухмӕ мауал иса, зӕгъгӕ? Ис афтӕ зӕгъын дӕр. О. Мӕ уӕд бӕрӕггӕнӕнтӕм дӕр хуызон цӕмӕ сты? Бӕрӕггӕнӕнтӕ афтӕ зӕгъынц, о, тамако чи дымы, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр и, фӕлӕ уыимӕ фӕфылдӕр сты, вейптӕй чи пайда кӕны, уыдоны нымӕц. Уый у ныры ӕрыгон фӕсивӕдӕн сӕ ног модӕ. Уый мах дӕр ӕмбарӕм, мӕнӕ пропагандӕмӕ хъусынц ӕмӕ ахӕм уавӕры бахауынц. Фӕлӕ уӕддӕр дзурын хъӕуы, кусын хъӕуы семӕ ӕмӕ мах фӕкӕнӕм, ёсы воспитательные мероприятитӕ дӕр фӕкӕнӕм ӕмӕ кӕддӕр сӕм цыдӕр бахӕццӕ вӕййы. Куыд дӕм кӕсы, Карина, уӕддӕр йе рзӕгъӕм цалдӕр азимӕ рабаргӕйӕ фондз дӕр фӕуӕд ӕртӕ арӕхдӕр уынын райдыдтат, уыдонӕй чи пайда кӕны йӕ уыцы фӕсивӕды? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о. О, фӕлӕ архайын хъӕуы. Уый у ахсджиаг. Бахатыр кӕнут. Иуӕндӕсӕм азимӕ куы абарӕм, дыууын ӕртыккӕгӕм аз, уӕд дӕс хатты фӕфылдӕр сты уыцы адӕм Уӕрӕсейы мидӕг. Мӕнӕ мӕм хатдзӕгтӕй законӕй. Дӕс хатты фӕфылдӕр сты, мӕнӕ вейптӕ чи райдыдта, чи райдыдта дзы пайда кӕнын, хъыгагӕн уыдонӕй. Фӕлӕ мын кӕд бар ратдзыстут, уӕд мын уый ма зӕгъон, уый дӕр раст нӕ уыдзӕн, стыр хатыр мын бакӕнут. Цалынмӕ закон нӕ райстам, уӕдмӕ мӕнӕ дыууӕ боны размӕ Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ Уататы Зелимимӕ ӕрбацыдысты нӕ сахары сӕргълӕууӕгимӕ Вячеслав Зелимхановичмӕ ӕрбацыдысты мӕ сӕ ныхас уыди ацы вейпты тыххӕй, цӕмӕйдӕриддӕр скӕной къамис, мӕ уыцы къамис ӕрзила нӕ горӕты алы мӕ алы къуымтыл, нӕ республикӕйы алы мӕ алы къуымтыл, мӕ сӕ ных бакъурой уыцы адӕмӕн. кӕцытӕ абон уыцы вейптӕй пайда кӕнынц, ӕхца дзы кусынц, ма афтӕ дарддӕр. Мӕ кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы, уыцы куыстмӕ ӕрмӕст ӕхсӕнадон кусджытӕ дӕр нӕ балӕудзысты, фӕлӕ депутатты уӕнгтӕ дӕр мӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рисса, цы хабар, уыдон иуылдӕр. Сослан, афтӕ зӕгъыс, закъон бахастат хъӕппӕрисы хъӕппӕрис бахастат закъоны фӕдыл, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, мӕнӕ фӕфылдӕр сты вейптӕ чи дымы, уыдон. Уый ууыл дзурӕг ма у, ӕмӕ вейптӕ чи уадзы, уыдон афтӕ ӕнцонтӕй нӕ басӕтдзысты, се фтиӕгтӕ цӕмӕй фӕкъаддӕртӕ уой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕд уыдонимӕ дӕр кусын хъӕуы, уыцырдӕм здӕхт не сты уӕ фӕндтӕ, уӕ хъуыдытӕ? Юра, растынӕй куы зӕгъон, уӕд уыцы вейптӕ кӕм уадзынц, кӕцӕй уадзынц, мӕнӕм кӕцӕй ӕрбацӕуынц нӕ паддзахмӕ, уыцы паддзахимӕ нын абон нӕ паддзахы ныхасмӕ гӕсгӕ сӕ Бынтон хорз ахастытӕ нӕй? Мӕ хъуамӕ уа сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый у Китай. Дард цӕмӕ цӕуӕм. Мӕ ацы вейптӕ дӕр сӕ фылдӕр цӕуынц иуылдӕр Китайӕ. Ме кӕй зӕгъын хъӕуы, закон нӕм куы уа, ме законы уылты куы сфидар кӕнӕм, уӕд уыдонӕн дӕр сӕ бон нал уыдзӕнис, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ таможенный ограниченитӕ кӕй фӕхонынц, уыцы таможенный ограниченитӕ дӕр законмӕ гӕсгӕ ивд ӕрцӕудзысты, мӕ сӕ уӕд нал уадздзысты нӕ паддзахмӕ, ома Уырысмӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, закъон куы сфидар кӕной, уӕд ӕнӕ закъон вейптӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕви нӕ, ӕмӕ сӕ уыдон паддзахад иууылдӕр куыд лыг кӕндзӕни, йӕ цӕфыл сӕ куыд лыг кӕндзӕн, уый базондзыстӕм. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы видео-ӕрмӕгмӕ бакӕсдзыстӕм, уый фӕстӕ, ууыл аныхас кӕндзыстӕм, уый фӕстӕ нӕ ӕмкусӕг Тотраты Хасан бацӕттӕ кодта сӕрмагонд сюжет ӕмӕ уал ӕм бакӕсӕм хорзӕхӕй. Фӕстаг рӕстӕг нӕ республикӕйы уынгты арӕхӕй-арӕхдӕр фенын вӕййы тамако чи дымы, ахӕм адӕмы. Уыцы уавӕр ӕрмӕст Ирыстоны нӕй. Фӕлӕ йӕхи чи мбӕхста, уыдон дӕр цымӕ ныр уынгты уӕндондӕрӕй дымын райдыдтой, афтӕ нӕм кӕсы. Уыимӕ ма фӕфылдӕр сты электрон тамако, вейптӕ пайдагӕнджытӕ. Уӕдӕ цавӕр зиан хӕссынц вейптӕ ӕмӕ сыл нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цас ацахуыр сты? Идея вейпа в чем? Что Дымгӕ чи кӕны, уыцы адӕм тамакойы уацары бахауынц. Фыццаджыдӕр сыл психологон ӕгъдауӕй сахады. Тамако адӕймаджы мӕлӕтмӕ ркӕндзӕн, зӕгъгӕ, уый бынтон раст хъуыды нӕу. Фӕлӕ йӕ ныууадзын кӕй бафӕнды, уыдонӕн ӕнцонӕй нӕ рауайы, февзарынц зындзинӕдтӕ. Обычных сигарет. 2000 ӕртыккӕгӕм азы Уӕрӕсейы 32% фылдӕр фесты электрон тамакотӕ кӕм уӕй кӕнынц, ахӕм дуканитӕ. Сӕ нымӕц рӕзы Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй вейптӕ уӕйгӕнӕг дуканитӕ гом кӕнынц, закъонмӕ гӕсгӕ сӕм къаддӕр цӕстдард кӕй ис, уый тыххӕй. Фӕлӕ домӕнтӕ чи куыд ӕххӕст кӕны, уымӕ нӕ республикӕйы цӕстдарӕг куыстуӕтты специалисттӕ сӕ хъус дарынц. По 26 торговым объектам Афӕдзы райдайӕнӕй ӕртӕ мӕймӕ бабӕрӕг кодтам 240 дуканийы ӕмӕ дзы алы ӕгъдаухӕлдтыты тыххӕй иваргонд ӕрцыдысты 90 адӕймаджы бӕрц. Се рмӕджытӕ сты нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадмӕ ӕмӕ хъалонтӕ исӕн службӕмӕ тох кӕнӕм, сӕ продукци ахуыргӕнӕндӕтты раз чи уӕй кӕны, уыцы закъонхалджытимӕ дӕр. образовательных услуг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон организацийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ электрон тамакотӕ уӕй кӕныны бар нал ис 32 паддзахады. Вейптӕ парахаты кӕныны ныхмӕ закъон Уӕрӕсейы дӕр фидаргонд куы рцӕуа, уӕд уый куыд фӕзындзӕн бӕстӕйы цӕрджытыл? Ӕрвылбон сӕ чи пайда кӕны, уыдонӕн сӕ уавӕр куыд аивдзӕн? Мын ӕз нӕ дымын, мӕнӕн ӕхсызгон уыдзӕн, мӕ фарсмӕ кӕстӕртӕ кӕй нӕ дымдзысты, уый законопроектмӕ гӕсгӕ. Ӕз станцтӕм цӕуын, тамакутӕ нӕ дымын, сымах дӕр ма дымут, хорз законопроект у. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у. Электронкӕтӕ кӕй нал уыдзӕнис, уый, уымӕн ӕмӕ нӕ фӕсивӕд дымгӕ нал кӕндзысты. Диссаг у. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы 41%-ӕй 33% онг фӕкъаддӕр тамакодымджыты нымӕц, фӕлӕ уыдон хсӕн фылдӕр кӕнынц электрон тамакотӕй чи пайда кӕны, уыдон. Ӕнӕниздзинадыл хъуыды кӕнгӕйӕ ӕппӕт ацы зианхӕссӕг хъуыддӕгтӕ адӕймагӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы марг сты. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр ис закъонмӕ фехалгӕйӕ, цы йӕ фӕнды, уый кӕныны бар. Тотраты Хасан, Алена Чепкова, Уалыты Давид, сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Нӕ уазджытӕ Тотраты Хасан дӕр радзырдта, уӕвгӕ мӕнӕ цӕуыл дзурӕм, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрхаста, куыд фӕзынц, нӕ ныхмӕ дзы ницы загъта. Фӕлӕ, Алан, дӕумӕ фӕнда афӕрсын, ды ныртӕккӕ дӕ фӕсивӕдон парламенты ӕмӕ кӕддӕр-кӕддӕр закъӕттӕ ӕвӕрыны фӕтк дӕумӕ дӕр цыдӕр бар дардзӕн. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ дын, зӕгъгӕ, Фидӕнмӕ бакӕсӕм иучысыл. Бабар дын кодтой, зӕгъӕм, вейптӕ ӕмӕ тамакоты ныхмӕ тох кӕнын. Цы уаид дӕ фыццаградон хъуыддаг, цӕмӕй мӕнӕ карзӕй уыцы хъуыддӕгтӕн цавӕрдӕр цӕлхдур ӕрӕвӕрай? Мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр хъӕуы фӕсивӕды спорт уырыссагау фӕдзурынц направлять в сторону спорта. Уымӕн ӕмӕ фылдӕр спортивные мероприятитӕ куы уой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд фӕсивӕд цӕудзӕни, мӕ ӕмбардзӕни ӕнӕниздзинад у хуыздӕр. Уый мӕнӕ сывӕллоны, зӕгъӕм, кӕуме къафеттӕй куыд асайынц, къафеттыл ӕй куыд фӕцахуыр кӕнынц, афтӕ. Мӕнӕн нӕй фаг спортивон мадзӕлттӕ, къордтӕ. Бирӕ, бирӕ спортивон мадзӕлттӕ нӕм и, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ноджы фылдӕр кой, мӕнӕ пропагандӕ, ӕнӕниздзинады пропагандӕ куы уа, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр цавӕрдӕр хӕсдзӕни цавӕрдӕр пайда. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ фӕсивӕд нӕм и ацы электронон тамакотӕ чи нӕ дымы, ахӕмтӕ спортырдӕм ӕвӕрд чи у, уыдон. Мӕхӕдӕг дӕр сӕ уынын, ме мбӕлтты рдыгӕй дӕр дзы бирӕ и. Мӕ гӕсгӕ, афтӕ гыццылгай куы райдайай, уӕд ӕнӕмӕнг ӕнӕмӕнг хорзӕттӕ зындзӕни. Алан, ӕмӕ та уыцы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр Дзӕуджыхъӕуы куы баззайой? Мӕнӕ спортивон хабӕрттӕ фӕфылдӕр уой, зӕгъгӕ, афтӕмӕй вейптӕ цы сты, уый хъӕуты дӕр зонынц. Хъӕуты дӕр зонынц, о, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр куы райдайа, уӕд иннӕ хъӕутӕм дӕр ацӕудзӕни ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ абон иу Дзӕуджыхъӕуы исты спортивный мадзалы бацархайдта Аздимӕ, йе мбӕлттӕн радзырдта ӕмӕ загъта, ахӕм-ахӕм спортивон мадзал уыди, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ гӕсгӕ иннӕ хатт ӕрбацӕудзысты иу-дыууӕ хатты фылдӕрӕй. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. О, да. Ну, и цымыдисаг цы у, ир вейптӕ ӕмӕ тамакоты. Нӕ тамакоты дӕр къаддӕр зиан нӕ хӕссынц, фӕлӕ иуылдӕр вейптӕ, вейптӕ кӕнын райдыдтой. Альбина, куыд дӕм кӕсы, цӕмӕ сныхмӕ сты афтӕ вейпты, вейпты ныхмӕ? Ныхмӕ, сӕ ныхмӕ. О, тамако кӕмдӕр аззади фӕстейы, иууылдӕр йӕ дон сӕ разӕй скодтой. Мода, ис ахӕм ныхас, мода. Ер молодежь фӕсивӕд, ӕрыгон нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕд кӕсынц телевизормӕ, интернетмӕ ӕмӕ пропагандӕ цӕуы, вейпты пропагандӕ. Ӕмӕ йол фӕхӕст сты. Фӕлӕ ӕз куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ зӕгъдзынӕн, хъӕуы сывӕллӕттимӕ, кӕстӕртимӕ, гыццыл хистӕртимӕ хъӕуы дзурын, хъӕуы дзурын, хъӕуы дзурын. Ӕмӕ сӕм бахӕццӕ уыдзӕни. Ӕвӕццӕгӕн ма дзы уыцы хъуыддаг дӕр и, ӕмӕ тамако йӕ ныййарӕг базондзӕни, цыдӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ кӕны. Вейпӕй куы пайда кӕнай, уӕд та бынтон хорз, бынтон нӕ базондзысты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фӕсивӕды ма уый дӕр сайы, ӕмӕ мӕнӕ уӕддӕр дзы уыйбӕрц зиан нӕ хӕсдзӕни, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй кӕд фӕцалх сты тынгдӕр ацы хъуыддагыл. Фӕлӕ исчи дохтыртимӕ ныхас кодта, Сослан мыййаг мын ацы документтыл закъон куы фидар кодтат, уӕд цӕгӕйдӕр цас зиан хӕссы? Фыццагӕн та дӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ и, нӕ? Ис мӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цӕттӕ ӕрбацыд. Цӕттӕ ӕрбацыдтӕн, о. Нӕ дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ам уырыссаг офисты мӕхи ныхӕстӕ зӕгъон, нӕ дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ер кӕд тамакойӕн йӕ зиан дӕр къаддӕр нӕу, уӕддӕр вейп ма гуыпдӕр ныккӕны. Мӕнӕ фӕстаг цыппар ӕвирхъау цау кӕцы уыдысты, уыдон иуылдӕр уыимӕ баст уыдысты. Куыд электронный тамако, афтӕ ныггуыпп кодта, мӕ сывӕллонӕн йӕ дзыхы мидӕг кӕнӕ йӕ былтыл спырх. Мӕ абони хабар куыд уыдзӕни, мӕ дарддӕр куыд у, уый бӕрӕг нӕй. Уымӕй дарддӕр ма мӕнӕ онкологический заболеванитӕ кӕй фӕхонынц, уыдон арӕхдӕр цы кӕны, тамакойӕ бирӕ хатт уый дӕр дохтырты уылты бӕлвырдгонд у. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, кӕд абоны бон ахӕм пропагандӕ цӕуы, мӕ тамакойӕ къаддӕр зиан хӕссы, уӕд уый раст нӕу. Тамакойӕ фылдӕр зиан кӕй хӕссы, уый бӕрӕг у. Мӕ нӕ телеуынад чи сты, мӕнӕ Уӕрӕсейы паддзахадон телеуынад, уыдонӕй арӕхдӕр куы дзурой, мӕн арӕхдӕр йӕ зиан куы вдисиккой, уӕд бӕргӕ бӕгуыдӕр хуыздӕр уаид. Фӕлӕ хъыгагӕн, уыцы хаххыл дӕр кусын хъӕуы. Цӕуылнӕ дзурынц дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнӕ Кӕд райдыдтой? Абон? Кӕдыл, кӕдыл абон Ирыстоны телеуынадыл райдыдтам дзурын, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ иннӕ телеуынадты дӕр дӕнцӕг райсдзысты ӕмӕ йыл дзурдзысты. Уӕдӕ мах фыццӕгтӕ фестӕм, нӕ Сослан? На, ӕрмӕджытӕ дзы вӕййы уый, фӕлӕ уӕддӕр раздӕхӕм, куы рыхгӕной вейптӕ алы ран уӕй кӕныны, уыдон та миллиардтӕ хӕссынц нӕ пайда. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхцауарзӕг адӕм чи сты, уыдон цавӕрдӕр фӕндӕгтӕ сӕхицӕн ссардзысты ӕмӕ сӕ нӕ закъонӕй дӕр уӕй кӕндзысты, лицензитӕ сын нӕ уыдзӕн. Куыд бахъахъхъӕнин хи уымӕй, цӕмӕй ӕнӕзакъон продукцимӕ уӕй кӕной? Та уыцы хабарыл та куы дзурӕм, уӕд закъон зӕрдӕвӕрӕн нӕ уал закъон райсой Паддзахадон Думӕйы. Закъон уал йӕ тыхы бацӕуӕд, ӕркусӕт уал. Мӕ дарддӕр та мӕнӕ нӕ мидхъуыддӕгты министрад чи у, уымӕн кӕдӕр загъдау йӕ тыхтӕ фӕфылдӕр уыдзысты закъоны уылты, мӕ уым та уыдон хъуамӕ райдайой кусын, цӕмӕйдӕриддӕр кӕд дзы ахӕм хабӕрттӕ уа, мӕн ӕрмӕстдӕр мӕнӕ лицензи кӕмӕ нӕй, уыдонӕй арӕх чи уадзы, нӕ, уыдонӕй йӕ сисӕм. 90-ты азты мидӕг Ирыстонӕй фылдӕр урс хабарыл ничи куыста. Фӕлӕ абон закъон афтӕ куыста, ма афтӕ кусы мӕ иу адӕймаг дӕр йӕ кой дӕр нӕ кӕны, йӕ хъуыдыйы дӕр нӕй. Мӕ хацывейпӕн дӕр растдӕр хъӕуы афтӕ бакӕнын. Цӕмӕйдӕриддӕр закъон куы рхуса, йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд мӕнӕ нӕ министрад чи у, МВД-йы министерство, уыдон хъуамӕ сӕ тыхтӕ баиу кӕной, куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакусой. Ага. Сослан, ды дӕхӕдӕг политикӕйы фыццаг бон нӕ дӕ, фыццаг аз нӕ дӕ, афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ нӕм сӕ фылдӕр ласынц Китайӕ. Китай махӕн ныртӕккӕ у тынг хӕлар ахастытӕ нын кӕимӕ ис, ахӕм паддзахад. Кӕрӕдзиимӕ ӕмбардзыстӕм? Цӕй, Китайӕн дӕр ӕй куы бамбарын кӕнӕм, уыдон дӕр коммунисттӕ сты. Ме Китайӕн куы бамбарын кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ цы ӕвирхъау цаутӕ нын хӕссын адӕмӕн. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мӕне аразгӕ нӕу, йӕ хъыгагӕн зӕгъон ӕви хорзырдӕм ӕй зӕгъон, мӕ фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ паддзахады хицӕуттӕ кӕрӕдзи бамбардзысты уыцы хабары мидӕг дӕр. Стӕй ныхас нацийы ӕнӕниздзинадыл кӕм цӕуы, кӕд ӕфсӕрмыйы хабӕрттӕ нӕ хъӕуынц. Хуыцау зӕгъӕд. Бузныг сымахӕн абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, мӕ кӕй аныхас кодтам, гӕнӕн и ӕмӕ ӕппӕт фарстытыл не рдзырдтам, фӕлӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, фембӕлдтытӕ уыдзӕни, ӕмӕ закъон дӕр йӕ тыхы куы бацӕуа, цавӕрдӕр бӕлвырд хъуыддӕгтӕ ма куы сӕргом уой, уӕд та дарддӕр дӕр ныхас кӕндзыстӕм. Уӕд та уын ногӕй агурдзыстӕм, мӕнӕ-иу ма зӕгъут. Стыр бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ ӕмӕ бакӕсын ӕм хъӕуы. Люда, цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ мӕнӕ иу хабарыл бамбӕлдтӕн ӕмӕ уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хауы, ныртӕккӕ цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уымӕ. Уӕрӕсейы фыццаг кварталы фӕкъаддӕр мӕгуырдзинады бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕкъаддӕр сты адӕмы мӕгуырдзинады бӕрӕггӕнӕнтӕ, ӕрхаудысты 12 нӕхъӕнмӕ иу хайӕ, фараст нӕхъӕнмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хаймӕ. Зынгӕ нымӕц у. Уӕдӕ, дарддӕр кӕнӕм нӕ хабӕрттӕ. Люда, зӕгъ-ма, социалон кусӕг куы фехъусыс, уӕд фылдӕр дӕ цӕстыл чи ауайы, сылгоймаг ӕви нӕлгоймаг? Сылгоймаг хайдӕр. Разы нӕ дӕ? Ӕххӕстӕй нӕ. Ацы хатт хӕстӕй нӕ дӕн демӕ разы, цӕмӕн уый дын бамбарын кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ Омскы областы цӕрӕг Виталий Миньков ныр къорд азы йӕ царды нысаныл нымайы карджын адӕммӕ фӕкӕсын. Куы сфӕнд кодта, уӕд ыл суанг йӕхи бинонтӕ дӕр нӕ баууӕндыдысты, нӕ хӕдзары хицау цыдӕр кодта, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Виталий йӕ хъуыды нал аивта, ныртӕккӕ йӕ бӕрны ис 18 адӕймаджы, арӕх сӕ бахъӕуы лӕгдыхӕй ӕххуыс ӕмӕ сӕм уӕд Виталий Миньков ӕвӕстиатӕй фӕзыны. Афтӕмӕй та йын фыццӕгты ӕнцон нӕ уыд карджын адӕмыл ӕнӕууӕнк цӕстӕй йӕм кастысты, истӕмӕй нӕ куы асайа, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕ Виталий йӕхиуыл ӕрӕууӕндын кодта ӕмӕ сӕ ныр хоны йӕ хӕлӕрттӕ. Фӕлӕ йӕхи бинонтӕ та цы зӕгъынц уыцы хъуыддаджы тыххӕй? Йӕхи бинонтӕ хъуыды дӕр цӕхгӕр фендӕрхуызон. Уый нӕ, фӕлӕ ма Виталийӕн ныр зӕрдиагӕй ххуыс кӕны йӕхи цардӕмбал. Сӕ куыст ныууадзыны фӕнд та сӕм уӕвгӕ дӕр нал ис. Уӕдӕ райсом Виталий Миньковӕн дӕр бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ стӕм июны Уӕрӕсейы фӕбӕрӕг кӕнынц социалон кусӕджы бон. Снысан ӕй кодтой 2 000 азы 29 октябры президент Владимир Путины уынаффӕйы фӕстӕ. Бӕрӕг кӕнын та йӕ бахӕс кодта стӕм июны. Уыцы бон хуымӕтӕджы нӕ равзӕрста. 1700 фыццӕгӕм азы ӕстӕм июны Уӕрӕсейы разамонӕг Петр Фыццӕгӕм сфидар кодта паддзахадон уынаффӕ аргъуанты цур ӕвӕгӕсӕг, рынчын ӕмӕ карджын адӕмӕн ӕххуысы уӕттӕ саразын. Уыцы уӕтты та паддзахы уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыдаид ӕппынкъаддӕр иу адӕймаг, цӕмӕй фӕкӕсынхъуаг адӕммӕ йӕ цӕст дардтаид. Уӕдӕй нырмӕ рацыди 323 азы, фӕлӕ адӕймагыл аудӕджы кад нӕ цуды. Ӕхсӕнады раздӕрау ис нӕ искӕй хуысӕй цардамӕлттӕ кӕнын зын кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Республикӕйы сын сӕ хъысмӕт чи рогдӕр кӕны, уыцы социалон кусджыты нымӕц у 3 минӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй та социалон центртӕ Цӕгат Ирыстоны ис ӕртынӕй фылдӕр. Йӕ профессионалон бонагъоммӕ нӕм студимӕ саккаг кодтой социалон кусӕг Торчынты Альбинӕ, афтӕ ма нӕм ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы промышленнон районы социалон лӕггӕдты центры сӕргълӕууӕг Сӕллаты Виктор ӕмӕ сӕм иу ракӕсӕм. Ракӕсӕм. Емӕ уӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. О бӕрӕгбон агъоммӕ уын арфӕ кӕнӕм. Ӕмӕ уӕддӕр Альбина Цымӕ сӕ равдӕлди абон махмӕ? Мо райсом уыдзӕн бӕрӕгбон. Ӕмӕ алы бон дӕр кусгӕ нӕ кӕнынц. Уый у, фӕлӕ тӕккӕ уыдӕттӕй афӕрсинаг стӕм Альбинӕй дӕр, стӕй Викторы дӕр. Фӕлӕ Альбинӕй райдайӕм, уымӕн ӕмӕ социалон кусӕг адӕмимӕ мӕнӕ алы бон чи мбӕлы, уый ды дӕ. Куыд равзӕрстай ацы куыст дӕ хорзӕхӕй? Ну, ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбахаудтӕн ардӕм. Афтӕ дӕр ма? Куыст агуырдтон ӕмӕ мӕ сыхаг сылгоймаг мын барвыста мӕ ардӕм. Мӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ уже дзы 15 азы кусын. Ӕнӕнхъӕлӕджы хауды фӕстӕ. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзы уыйбӕрц бафӕстиат уыдзынӕ, уый. Мӕ Рӕстӕгмӕ ӕрбацыдтӕн, фӕлӕ баззадтӕн. Цы дзы афтӕ хорзӕй, цымыдисагӕй, цӕмӕй дзы 15 азы ныффидар уой? Ма сахуыр стӕм уже, ӕвӕццӕгӕн. Кӕуыл ӕви цӕуыл? Кардзыд адӕймаг ӕмӕ рынчын адӕймагӕн феххуыс кӕныны тыххӕй. Ну, Тынг ӕфсӕрмытӕ кӕны нырма, фӕлӕ уӕддӕр, Виктор, дӕумӕ фӕнды бафӕрсын. Мӕнӕ цы фарст радтам де мдзурӕгмӕ, уымӕ иу чысыл куы раздӕхӕм, уӕд дӕу та цы сразӕнгард кодта, цы куыст кодтай, цы дӕсныйадтӕ мидӕхимӕ ӕмӕ дӕ цы сразӕнгард кодта, цӕмӕй кӕддӕр дӕхицӕн уыцы фӕнд скӕрдай, мӕнӕ мӕ фӕнды адӕмӕн ӕххуыс кӕнын, зӕгъгӕ? Ӕз скъола куы фӕдтӕн, бацыдтӕн нӕ университетмӕ, мӕ фӕдтӕн уомӕ ахуыргонд менеджмент социальной сфере. Ма уой фӕсте рандӕдӕн косун Минтрудмӕ, ма байзадтӕн уоми, уотемӕй байзадтӕн социалон сфере. Дарддӕр ба рауадӕй ма центрмӕ рацудтӕн косунмӕ. Нур ба адӕми хӕццӕ косун ӕнхус кӕнӕн. Афтӕ фӕзӕгъынц, адӕмимӕ, дам, зын кусӕн у. Дӕумӕ та куыд кӕсы уыцы хъуыды? Раст зӕгъунцӕ, уой туххӕн ӕма алли адӕймагӕн дӕр царди уавӕртӕ фӕйнӕхузи фӕуунцӕ. Кӕмӕн хуарз, кӕмӕн нечи уотӕ. Ма уой туххӕй ба удта характер дӕр фӕллӕгъуз уй, фӕззиннуй ӕ хӕццӕ удта дзубанди кӕнунмӕ. Ма уой туххӕй ба адӕми хӕццӕ архайун, конечно, дзӕвгарӕ зиндӕр ӕй, чем гӕгъӕдити хӕццӕ, кенӕ компьютери хӕццӕ, ке хӕццӕ райдӕдтон косунмӕ райдайӕни. Виктор, ды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы адӕмыл кӕд нӕ фӕзилыс дӕхӕдӕг, уӕддӕр ӕй зондзынӕ, цал социалон кусӕджы дӕ центры ӕрдӕ хайады уый, цал сты? Ӕдеугурӕй косгутӕ нур ӕнцӕ фӕндзай ӕма сӕдӕ. Фалӕ нур уонӕмӕ ку ркӕсӕн, уотӕ не нгъезуй зӕгъун, ма ӕгасӕй дӕр социалон работниктӕ нцӕ, кӕцитӕ хӕдзарӕмӕ цӕунцӕ ма ӕнхус кӕнунцӕ. Фалӕ е раст нимад дӕр уой туххӕй нӕй ӕма адӕми хӕццӕ ка косуй, хӕдзармӕ цӕун ӕгасемӕн нӕ гъӕуй. Кадӕртӕ нур сувӕллӕнтти хӕццӕ архайӕн нӕхе центри медӕгӕ. Махмӕ бацӕунцӕ, ма нӕ центри медӕгӕ ес адӕймаг, ке ӕнхус кӕнуй, кенӕ скъоламӕ цӕттӕ кӕнунмӕ, цӕмӕй фенхус кӕна англисагау дзорунмӕ, сӕрдигон уолӕфунмӕ сувӕллӕнтти ке ферветунцӕ, етӕ дӕр социалон сфери нцӕ. Уотӕ не нгъезуй зонмӕ социалон косӕг нӕй. Фалӕ раздӕр уотӕ нимад ӕрцудӕй ӕма айдагъдӕр хӕдзарӕмӕ ка цӕуй ӕма рацӕргӕ адӕмӕн ка ӕнхус кӕнуй, е социалон косӕг, е ӕнхӕст раст нӕй. Ма уотемӕй косӕн уодтӕй, куд загътон, фӕндзай ӕма сӕдӕ, уонӕй именно социалон косӕг хӕдзарӕмӕ ка цӕуй, уонӕй ес фӕндзай. Ага, о. Бамбӕрста ма йӕ? Люда, цалынмӕ ацы хъуыдыйӕ дард нӕ ацыдыстӕм, уӕдмӕ мӕ фӕнды, науӕд мӕхицӕй дӕр ферох уыдзӕн. Виктор, Альбина, афтӕ фӕзӕгъынц, ныр дӕр ма афтӕ кӕсы адӕммӕ, ома мӕнӕ социалон кусӕг у, мӕнӕ хиирхӕфсыны хуызӕн. Бирӕтӕ йӕ куыстыл нымайгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Куы байхъусай адӕммӕ, уӕд ахӕм хъуыды дӕр фехъусӕн и. Сымахмӕ гӕсгӕ цӕмӕн фидар ахӕм хъуыды ӕмӕ ахӕм зондахаст ӕхсӕнады, куыд уӕм кӕсы? Ну, уый нӕ зӕгъдзӕн, уый тыххӕй ма мӕнмӕ уотӕ ӕнхӕст нӕ кӕсуй, ӕма ӕдзухӕн мнение нӕ фегъустон. Фехъуыстон, фехъуыстон, Виктор, ма уый тыххӕй зӕгъын. Уотӕ ма ӕрбацудӕй хӕдзарӕмӕ ма кӕмӕдӕр уотӕ кӕсуй, ма ӕнцонӕй радзубанди кодта, туканӕй ин ести ӕрбахаста, ма еци кустӕй, чи си езджинӕй, нӕ? Фал еу минкъий рацӕргӕ адӕймаги хӕццӕ ку расабур уай, ма уой ба алли бон кенӕ еу иннӕ бони фӕсте нӕ ма алли бон дӕр инес ӕ хӕццӕ дзубанди кӕнис ма алкӕд зӕрдӕрохс нӕ фӕууй нӕ уотӕ дӕр фӕууй ма нӕ фӕндуй дзубанди кӕнун ести ибӕл ӕрцудӕй ӕхе самочувствие лӕгъузӕй нӕ давление бӕрзонд ӕй настроение нӕ бӕззуй ма уотемӕй уӕддӕр гъӕуама хӕццӕ радзубанди кӕна адӕймаг ма зӕрдӕрохсӕй ниууадза, уотемӕй рандӕуа. Нур беретӕ уобӕл хъӕбӕр устур ӕхца федунцӕ, психологтӕмӕ цӕмӕй фӕццӕунцӕ. Махонтӕ ба цӕунцӕ ма ин ӕнхус кӕнунцӕ, кӕми ӕнӕхцайӕй. Лавар. Лавар, гъо. Кӕми ба даже федгӕ ка кӕнуй, уӕхӕнтӕ дӕр си ес, етӕ федунцӕ минкъий ӕхца. Уой туххӕн ма е государстве ӕнхусӕй ма айдагъдӕр символический фист кӕнунцӕ. Ома, Виктор, уӕ кусджытӕ дохтыртӕ дӕр сты, психологтӕ дӕр сты, юристтӕ дӕр сты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дохтыр уотӕ не схондзӕнӕ. Уой туххӕн чысыл цыдӕртӕм афтӕ зӕгъын операцитӕ кӕнун. Уколтӕ кӕнун не нгъезуй, фал давление рабарун ба ӕнгъезуй. Ма уже утай бӕрӕг кӕнуй, кӕдӕй иной, что фӕбӕрзонд ӕй, на? Лӕгъуз ести кӕнуй, кенӕ дохтурмӕ гъӕуй хонун. Вот, конечно, ӕ къохбӕлӕн ӕрхуӕцуй, ма бахонуй уордӕмӕ кумӕ гъӕуй. Уотӕ дӕр рауайуй ма больницӕмӕ дӕр имӕ фӕгъгъӕуй цӕун. Фӕйнӕхузи уавӕртӕ рауайуй. Уой туххӕн ма нур нӕ рацӕргӕ адӕм беретӕ байзадӕнцӕ ка нӕ сувӕллонӕй, уой туххӕн ма ин рандӕй хуздӕр цард агорунмӕ, ӕндӕр рауӕнмӕ рандӕй косунмӕ, ма еунӕгӕй фӕуунцӕ. Удта фӕууй ма цалдӕр хатти директорӕй удта берӕ рӕстӕг нӕ косун, фал ӕртӕ адӕймаги уже мӕн косгутӕ фӕххустонцӕ сӕ клиентти больницӕмӕ. Уой туххӕй ма арази ка уа, ӕндӕр ин неке ес уӕхӕн. Альбина Ардабон скодтам Виталий Миньковы кой, нӕлгоймаг фӕрӕстмӕ Омскы. Махмӕ та цӕуынц нӕлгоймӕгтӕ дӕумӕ гӕсгӕ социалон кусӕджы бынатмӕ. Ӕви рӕдийын? Нӕ зонын. Ну, махмӕ сылгоймӕгтӕ фылдӕр и. Нӕлгоймаг нӕм нӕй уыцы куыстгӕнӕг. Мадам куыд кӕсы, цӕуыннӕ цӕуынц уыцы куыстмӕ? Йе рдӕм дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, бацу зӕронд усӕн, уӕззӕуттӕ дӕр ӕрбахӕсс, уымӕн ӕмӕ дзы уӕззӕуттӕ хӕссын дӕр фӕхъӕуы. Уым дӕр нӕлгоймаг тынг дзӕбӕхдӕр ма сарӕхсид, ӕгуыст адӕм дӕр нӕм чысыл нӕймӕ. Нӕ зонын. Виктор, ды уыцы фарстӕн дзуапп ратдзынӕ? Цӕмӕй уотӕ хъӕбӕр уӕззӕуттӕбӕл ма хуцонцӕ, уой туххӕй ес нормативтӕ дӕр, нӕ? Кӕцитӕ постановление финстӕнцӕ, ма уомӕй фулдӕр не нгъезуй есун. Уой туххӕн ӕма уой фӕсте уже уодзӕнӕй проблема косӕгӕн, уже ӕхе дохтур багъӕудзӕн. Ма уотӕ хъӕбӕр устур уӕззӕуттӕ син хӕссун нӕ гъӕуй, цӕмӕй си гъӕуа лӕг. Уотӕ уӕхӕн клиент бахауй ма кӕми фӕгъгъӕуй ӕнхус, нӕ уой туххӕн ӕма лӕгтӕ дӕр ес обслуживание, уӕззӕуттӕ дӕр си ес, ма цӕмӕй ӕнцондӕр уа уой хӕццӕ архайун, уой туххӕй ба ес специалон курситӕ, медколледжи дӕр, кӕми ӕнгъезуй сӕ рацӕун, цӕмӕй ӕнцондӕр уа, ма ибӕл раст схуцонцӕ ечи адӕймагбӕл, цӕмӕй ӕхе ӕнӕнездзийнадӕ ӕхемӕ байзайа. Альбина, тынг ӕфсӕрмытӕ кӕныс, фӕлӕ уӕддӕр нӕ ныууадздзынӕн. Уӕд та афтӕ, зӕгъӕм, райсомӕй куыстмӕ ӕрбацыдтӕ, куыд райдай дӕ бон ӕмӕ куыд ацӕуы изӕрмӕ? Баныхас кӕнӕм йемӕ, йӕ давлени дӕр ын сбарӕм. Хосӕй кӕд хъӕуа, уӕд ын хос дӕр Иунӕг радтам. адӕймагмӕ кӕсыс ӕви цалдӕр сты? Наа. Бон иу цыппармӕ, фондзмӕ. Стӕй договор куыд заключатгонд уа, уымӕ гӕсгӕ кӕмӕдӕр алы бон, кӕмӕ бонцухӕй, кӕмӕ та иу хатт. Ирдыппытӕй кӕмӕ кӕсыс ӕмӕ кӕмӕ лӕггад кӕныс, уыдон цал адӕймаджы сты? Ну, мах заводскойы кусӕм, ма цыппарӕй кусӕм, цыппар социалон кусӕджы. Мӕн алкӕмӕ дӕр ис цыппӕрдӕс адӕймаджы, ӕртындӕс, афтӕ кӕмӕ куыд. О, ма дарддӕр дзурӕм, дӕ бон куыд ацӕуы? Кӕмӕн дуканийы продукт ӕрбахӕссын хъӕуы, кӕмӕн иу гыццыл ӕфснайын, йӕ къустӕ дӕр ын ӕхсӕм. Суанг мӕнӕ хи чызджы хуызӕн, нӕ? О. Уже ныл уыдон дӕр афтӕ сахуыр вӕййынц, куыд хи бинойнаг, афтӕ. Ернӕй афтӕ фӕзӕгъынц, мӕ зӕронд адӕмимӕ ныхас кӕнынмӕ кӕрӕдзи бамбарын зын у. Уыцы къуылымпыдзинӕдты сӕрты сымах ахизут ӕви сыл ӕмбӕлгӕ дӕр не скодтай ӕмӕ дын се ппӕт дӕр мӕнӕ раст хиуӕтты хуызӕн уыдысты раздӕр дӕр, рагӕй дӕр? Ну, ис адӕм алыхуызон сты, стӕй чи низӕй, чи кардзыд адӕймагмӕ алыхуызон подход кӕнын сӕм хъӕуы, алкӕмӕ йӕхи хуызон. Ныр Альбина куысты куы бафӕллайай, уӕд ма дӕ хӕдзары куыстытӕм равдӕлы? Уӕдӕ уыдон дӕр кӕнгӕ сты. Стӕй ӕвӕццӕгӕн алы бон нӕ кусут, нӕ график куыд ӕвӕрд у? Къуырисӕрӕй, къуырисӕрӕй майрӕмбонмӕ кусгӕ кӕнут? Люда, цы зӕгъинаг уыдтӕн, уый зоныс, кӕд зон, мыййаг хӕдзары дӕр сӕхимӕ цӕуы социалон кусӕг, цалынмӕ Альбинӕн дӕр кӕмӕдӕрты фӕкӕс-фӕкӕс кӕны, уӕд. Нӕй дзы ахӕм хабар, нӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, Юра, Альбина ӕмӕ Виктор, нӕ уацхӕссӕг ӕрфарст куы сарӕзта, социалон кусӕгмӕ цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ хауы, уӕд мах цымыдисӕн раиртӕстам, ӕмӕ йӕ се ппӕт бынтон хорз нӕ зонынц ӕмӕ не мбарынц, цавӕр хӕстӕ йӕм хауы, уый. Людӕ, дӕ ныхасы разӕй бахатыр кӕн, ӕз дӕр уый тыххӕй загътон. Ӕрдӕбон бирӕтӕм уыйас мӕнӕ ахӕм бӕрнон цӕстӕй дӕр уымӕн нӕ кӕсынц, фӕзӕгъынц, уый мӕнӕ скъолаты фӕсурокты куыст куыд вӕййы, зӕгъгӕ, ахӕм цыдӕр сӕхицӕн ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ сын куыст ницыимӕ уӕртӕ уыцы куыстытӕ кӕнынц. Тимуровон командӕ нӕ? Бакӕсӕм уӕддӕр фарстмӕ, фӕстӕ нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм. Зӕронд адӕмӕн кӕцытӕ иунӕджытӕ сты, нӕй сӕм фӕкӕсӕг, сӕ сывӕллӕттӕ дард кӕмдӕр сты, ахӕм ахӕмтӕм фӕзилынц нӕ социалон кусджытӕ. Ӕмӕ продукттӕ сын ӕрбахӕссынц магазинӕй, сӕ рухс, сӕ газ сын бафидынц, сӕ коммуналон услугӕтӕ сын бафидынц. Исты бюджетный организациты кусын, сывӕллӕттӕм кӕсын. Хистӕртӕм фӕкӕсын, инвалидтӕм. Уый у депутат, уый у хуымӕтӕг хӕдзары чи кусы, адӕмӕн чи ххуыс кӕны, уый дыууӕ ныхас зӕгъгӕйӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ социалон работникӕм хӕс у хистӕртӕм фӕкӕсын. Дӕ ныхӕстыл дыууӕ нал зӕгъын, Люда, ӕцӕгӕйдӕр бирӕтӕ ӕххӕстӕй не мбарынц, цы кусӕг у, уыцы социалон кусӕг цы хъуамӕ кӕна, уый. Ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ чи нӕ зыдта, уый дӕр ма йӕ зондзинӕдтӕ баххӕст кӕндзӕни. Виктор, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, социалон кусӕджы снысан кӕмӕн ӕмбӕлы? Алы адӕммӕ дӕр нӕ барвитдзыстут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ? Ну, зин уавӕри ка бахаудтӕй, ке гъӕуй ӕнхус, уомӕн гъезӕй бацӕун райӕрветун. Кента ка рацардӕй, ма еунӕгӕй цӕруй, абон нӕбал ӕй, уотӕ ӕхецӕн даже туканмӕ дӕр рацӕун бафснайунмӕ, удта еунӕгӕй ка цӕруй, кента инвалид кассӕй. Карзы ӕппындӕр ницы марына? Пенсионный возраст. Пенсионный возраст гъуама рахеза, кем-то инвалидность. Ома ӕргон адӕймагӕн йе нӕниздзинад хъыгдард куы уа, уӕд уымӕн дӕр барвитдзыстут социалон кусӕджы? Она не скуа, кен ма пенси дӕр нӕ ес нечи, вот на, уой туххӕн ма йегъуа ӕхуӕдӕг ӕхемӕ кӕса. На, на, фӕлӕ йе нӕниздзинад хъыгдард куы уа, мӕнӕ инвалидтӕ кӕй хонынц, уӕд ӕргомы дӕр барвитдзыстут. Мӕ йӕ сымах куыд базондзыстут, кӕдӕм хъуамӕ бацӕуа уыцы адӕймаг, мӕнӕ мӕ хъӕуы ӕххуыс, зӕгъгӕ? Нур хъуамӕ бацӕуа управлениемӕ. Алли райони дӕр ес ӕхе управление социальной защиты населения. Махӕн ӕй Чкаловобӕл. Префектури хӕццӕ еу зданий ӕнцӕ, фиццаг этажи. Мӕн гъӕуама уордӕмӕ бацӕуа, кенӕ телефонӕй бадзора, ма зӕгъа, мӕн гъӕуй ӕнхусгӕнӕг, социалон косӕг, ма имӕ уӕддӕр бацӕудзӕнцӕ етӕ, ӕркӕсдзӕнцӕ, чи гъӕуй, цӕмӕй ӕй гъӕуй ӕнхус, ма уой фӕсте ба ечи гӕгъӕдитӕ рарветдзӕнцӕ центрмӕ махмӕ, ма имӕ мах удта рарветиан ӕндӕр адӕймаги, цӕмӕй райдайӕн ӕнхус кӕнун. Виктор, уӕ кусджытӕ уын уӕвгӕ фаг сты, цӕмӕй ахӕссат уӕ бӕрны чи ис, уыцы адӕмыл? Ну, фӕууй уотӕ, ӕма гъӕуй байагорун нӕуӕг адӕймӕгтӕ. Ну, уой туххӕй ма кадӕр рандӕуй кустӕй, кенӕ отпуске дӕр райевварсуй, сӕйгӕ дӕр фӕккӕнунцӕ адӕм. Ма фӕууй уӕхӕн рӕстӕг ма багъӕуй адӕймаг. Нур уотӕ ӕнцонӕй ссарут уыцы адӕмы? Уотӕ ӕнцонӕй нӕ нцӕ, уой туххӕн ӕма уотӕ фенгъӕлунцӕ, ка рбацӕуй, ма еци кустӕй, нӕ? Удта рарветӕн еу къуӕре медӕгӕ гъӕуама ка косуй, уой хӕццӕ фӕццӕуй ма райдайуй ӕнхус кӕнун уомӕн, цӕмӕй байлӕдӕра, чи уодзӕнӕй, ӕ кустмӕ ин чи хаудзӕй, уой. Ма уой фӕсте дӕсемӕй дууӕ байзайуй, иннетӕ рандӕунцӕ. Уой туххӕн ӕма уотӕ ӕнцон цӕмӕ нӕбал фӕккӕсуй. Адӕймаги хӕццӕ цӕсгонӕй цӕсгоммӕ уже ку фембӕлай, ма ку райдайӕн ӕнхус кӕнун, уӕд уотӕ ӕнцонтӕй нӕ фӕууй. Дыууӕйы хсӕн фӕци. Кусджытӕ цавӕрдӕр бӕлвырд льготӕтӕй пайда кӕны, дзырдӕн зӕгъӕм, ӕхсӕнадон транспорты сын лӕвар цӕуыны бар и, кӕнӕ та ӕндӕр исты ахӕм социалон льготӕтӕ ис сӕм? Ачи бони уӕнгӕ нӕма ес, фал ӕмбал нур сагъӕс кӕнунцӕ нӕ министерстве, цӕмӕй проездной билеттӕ ка ӕй, кенӕ уӕхӕн, кенӕ ӕндӕр естӕмӕй цӕмӕй фенхус кӕнонцӕ. Уой туххӕн ӕма арӕх уотӕ фӕууй, ӕма кӕмӕн ӕнхус кӕнуй, уомӕн ес барӕ цӕун трамвайӕй дӕр ӕнӕфедгӕй. Мах косӕгӕн ба уӕхӕн барӕ нӕййес, ма даже уомӕн ку цӕуа, уӕддӕр ин гъӕуама ӕхуӕдӕг ӕхе ӕхцайӕ бафеда. Ма цӕмӕй ечи гъуддаг исраст кӕнӕн, уобӕл нур сагъӕс кӕнунцӕ, куд хуӕздӕр уодзӕнӕй. Ма уомӕй уӕддӕр фенхус кӕнджан, мӕнмӕ гӕсгӕ, ести рауайӕд. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ ма уӕддӕр Альбинӕ дӕуӕй фӕнды нӕ абоны ныхасӕн кӕрон скӕнын. Уал азмӕ, 15 азмӕ дӕм, мыййаг, ӕндӕр куысты тыххӕй никуыцӕй дзырдтой, ӕмӕ дӕм кӕд дзырдтой, уӕд цӕмӕн баззадтӕ? Ну, уже сахуыр дӕн, стӕй мыл кӕмӕ фӕкӕсын, уыдон дӕр мыл сахуыр сты ӕмӕ уыдоны тыххӕй баззадтӕн. Уыди, дзырдтой, фӕлӕ нал ацыдтӕн. Уый та хуыйны бӕрнондзинад. Стӕй ма иу фарст. Бӕрӕгбон куыд сбӕрӕг кӕндзыстут де мкусджытимӕ? Куысты уӕлхъус та, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Чыссӕтимӕ ӕмӕ хызынтимӕ, нӕ? Да. Афтӕ уыдзӕн? Диссӕгтӕ. Уый дын бӕрӕгбон. Уый тыххӕн мӕнӕ уыдон ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц. Виктор ма Ну, ачи бон уже исон уодзӕнӕ нӕ бӕрӕгбон, ма уой туххӕй сӕ ачи бон ӕрӕмбурд кодтон ӕгас косгути дӕр ма раздӕр куд адтӕй, хуарз ка косуй, уомӕн ӕхцайӕ бӕргӕ нечи фенхус кодтан, фал уӕддӕр гӕгъӕди ба ин равардтан. Алли косӕгӕн дӕр цӕмӕй уӕддӕр ӕ зӕрдӕн еу минкъий фехцондӕр уа, ма ин ӕ кустмӕ ӕнцондӕр, ӕхцӕуӕндӕр уа цӕунмӕ. Ӕрхъуыды дӕр хорз у. Виктор, Альбинӕ, стыр бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй уӕ бӕрӕгбоны фӕдыл ма уын иу хатт арфӕ кӕнӕм нӕ телекомпанийы номӕй. Уӕ цы бӕрнон куыст кӕнут, уымӕй уӕхи зӕрдӕтӕ дӕр кӕддӕриддӕр райгонд куыд уой, уый уын зӕгъы мах зӕрдӕ дӕр. Бузныг. Бузныг. Сымахӕн дӕр арфӕ. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл. Юра, дӕ туг кӕцы къордмӕ хауы, зӕгъӕнӕн и? Сусӕг дӕр ӕй нӕ кӕнын, фӕлӕ дӕ цӕмӕн бахъуыд уый та? Зӕгъай ма дӕ цыдӕр диссаджы хабӕрттӕ ракӕндзынӕн. Диссӕгтӕ. Фыццаг, ӕппӕрццӕг резусимӕ. Резус мӕ ницӕмӕн хъӕуы, уӕдӕ хъусгӕ кӕн. Ахуыргондтӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй йӕ туг фыццагӕн къордмӕ кӕмӕн хауы, уыдонӕн сӕ цот вӕййынц се ппӕтӕй курдиатджындӕр. Сфӕлдыстады ӕмӕ наукӕйы сӕ къухы стыр ӕнтысттӕ бафты. Дыккӕгӕм туджы къорды ныййарджыты сывӕллӕттӕ та хорз фӕзонынц критикон ӕгъдауӕй хъуыды кӕнын. Ӕнтыстдзинӕдтӕ равдисынц ног технологиты. сабиты. Ӕртыккӕгӕм къорд кӕмӕ ис, уыдон та цӕмӕй басгуыхынц уӕд? Уыдоны сывӕллӕттӕ та вӕййынц ӕмхиц сфӕлдыстадмӕ, фӕлӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ скъахынӕн бирӕ нӕ фӕхъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ сӕм карзӕй куы дзурай, уӕд сын сӕ зӕрдӕйы цӕхӕр фӕмынӕг кӕнӕ ахуыссын кӕндзынӕ. Ер йӕ туг цыппӕрӕм къордмӕ кӕмӕн хауы, иу цы ныййарджытӕй та райгуыры иттӕг хорз спортсментӕ ӕмӕ хъаруджын сывӕллӕттӕ. Уыдон уыдысты ахуыргондты иртӕстытӕ, фӕлӕ сывӕллоны фидӕныл цы сахуыр, цы сахады, уый та аразгӕ вӕййы сӕ ныййарджытӕ сын сӕ сӕрызонды цы бавӕрынц, уымӕй. Се рвылбоны цард сын цӕмӕй байдзаг кӕнынц, уымӕй. Людӕ, уӕдӕ ныр та ды байхъус. Сывӕллӕтты курдиӕттӕ ӕргом кӕнынӕн ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныны тыххӕй фӕндзай азы размӕ уӕды Орджоникидзейы байгом Ногдзауты галуан. Ныртӕккӕ йӕ ном аивта ӕмӕ хуыйны Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуан, фӕлӕ раздӕрау кусы, цы нысанмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд, йе ууыл. Галуан хаст ӕрцыд культурон хӕзнаты номхыгъдмӕ, ныртӕккӕ дзы цӕуынц реставрацион куыстытӕ. Фӕлӕ сфӕлдыстадон къордтӕ сӕ архайд нӕ уадзынц, Дзӕуджыхъӕуы алы бӕстыхӕйтты рӕстӕгмӕ ӕрбынат кодтой ӕмӕ кӕстӕрты зӕрдӕты уадзынц сфӕлдыстадон цӕхӕр, кусынц спортивон ӕмӕ бӕлвырд наукӕты къордтӕ. Нӕ республикӕйы егъаудӕр ӕмӕ сывӕллӕтты хъомылады ахадгӕдӕр хӕдзары историйы ӕмӕ йӕ нырыккон царды тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм галуаны кусджытимӕ. Нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Хабӕты Римӕ ӕмӕ Уалыты Альбертимӕ. Уыдонмӕ дӕр ӕнӕмӕнгӕй акӕсын хъӕуы. Уыд куыд? Ема ой изӕр хорз. Ӕмӕ уын арфӕ кӕнӕм уӕ юбилейы фӕдыл. Фӕндзай азы уый кӕуылты у, нӕ ӕнусы ӕрдӕг. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ галуаны истори афтӕ хъӕздыг у, ӕмӕ сымах ӕппӕт цаутыл абон ам хӕсгӕ дӕр нӕ акӕндзыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ се ппӕты ахадгӕдӕр цаутӕ галуаны историйы. Римма, дӕуӕй райдайӕм. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ ӕрдӕбон загътат, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ сымах ныхӕсты фӕстӕ уым цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕ фӕндзай азы мидӕг фӕахуыр кодтой уӕлӕмхасӕн ахуырады мидӕг, уыдон иууылдӕр хауынц фыццаг къорды, фыццаг къорды мӕнӕ сӕ тугмӕ гӕсгӕ, сӕ ахастмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ махмӕ ӕрбацӕуынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕфсӕрмытӕгӕнгӕ, махӕн ӕхсӕз азӕй стдӕс азы онг мӕнӕ азтӕм гӕсгӕ чи нӕм цӕуы, уыдон ахӕм къордтыл дих кӕнынц. Ӕмӕ ер мӕнӕ хӕрзгыццылтӕй чи ӕрбацӕуы, уыдон афтӕ ӕфсӕрмытӕгӕнгӕ ӕмӕ уӕд махӕн нӕ хӕс цы вӕййы, нӕ фыццагдӕр хӕс вӕййы уый, ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ миддуне басгарын ӕмӕ йӕм йын цы ӕвӕрӕнтӕ и, иунӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ иунӕг сывӕллон дӕр ахӕм нӕй, ӕмӕ йын мидӕгӕй кӕмдӕр ӕмбӕхст цыдӕр ӕвӕрӕнтӕ ма уа. Фӕлӕ йын сӕ раргом кӕнын фӕхъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ ер сфӕлдыстадон къордты ахуыргӕнджытӕ, мӕнӕ дзы иу Альберт Куклайы хуызӕн лӕппу мӕ фарсмӕ бады, уый сӕ ахуыр кӕны ирон национ фӕндырыл цӕгъдын. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ Альберт дӕр мӕмӕ та цӕуынц ахӕм къорд ирон аив дзырды дӕснытӕ. Афтӕ хуыйны нӕ къорд. Ӕмӕ сын фыццаджыдӕр бауарзын кӕнын фӕхъӕуы. Йе сывӕллон дӕм цӕмӕ ӕрбаулӕфыди ӕмӕ йӕ ныййарджыты къухтыл хӕцгӕйӕ дӕм цӕмӕ ӕрбацыдис, уый йын хъуамӕ фыццаджыдӕр бауарзын кӕнай. Стӕй йын уӕд йӕ миддунейы йӕ зӕрдӕйы къуымты ацагурай, уӕд та ма йер мӕнӕ мӕнмӕ мӕ къордмӕ цӕй тыххӕй ӕрбацыдис, уымӕй уӕлдай ма йӕм ноджыдӕр исты сфӕлдыстадон хорздзинӕдтӕй сывӕллоны миддунейы. Ӕмӕ уал ын раргом кӕнын хъӕуы Хьюсы йӕ миддуне, ӕмӕ махӕн нӕ галуаны барлӕвӕрд ис Паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ барлӕвӕрд ис иунӕг къорды архайын нӕ, фӕлӕ йӕ бон куы уа, йе нӕниздзинад куы амона, йӕ рӕстӕг куы амона, йӕ уӕгъд рӕстӕг, уӕд ын бар ис сывӕллонӕн цалдӕр къордмӕ, сфӕлдыстадон къордмӕ цӕуынӕн. Ӕмӕ ёй мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ йӕ, бирӕ ныййарджытӕ мӕнӕ сӕм ер сидын табуафси цалдӕр сфӕлдыстадон къордмӕ дӕр бацӕуын ӕмбӕлы мӕнӕ нӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Нӕ республикӕйы уыцы иунӕг галуан йеддӕмӕ нӕй. Ӕмӕ ма зӕгъдзынӕн, уыимӕ нын уыди юбилей. Фӕлӕ йӕ нӕма сбӕрӕг кодтам. Уавӕртӕ сымах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зонут, цӕуылнӕ йӕ сбӕрӕг кодтам. Махмӕ нӕхи мӕнӕ агурын нӕ ницы хъӕуы. Зонут ӕй уе ппӕт дӕр, гыццыл джигиттӕ уым, доулисттӕ, зындгонд доулисттӕ уым, уӕдӕ аив дзырды дӕснытӕ, уӕдӕ фӕндырдзӕгъдджытӕ, диссаджы фӕндырдзӕгъдджытӕ. Агурын нӕ, ома, ницы хъӕуы. Цӕттӕ вӕййӕм кӕд. Концерт раттынмӕ кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ цӕуынц тынг стыр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ер бӕргӕ куы фӕуаиккой не ппӕты дӕр тынг фӕнды, куы фӕуаиккой мӕнӕ фыццӕгӕм сентябрьмӕ, уӕд нын ис диссаджы ног сӕргълӕууӕг ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн хиуд куыддӕр алчи йӕ бынат саратӕккӕ алы рӕтты стӕм. Мӕ уавӕртӕ дӕр. Загътам ӕй, мах дӕр ӕй загътам. Рима, фӕнды мӕ Альберты афӕрсын. Альберт Рима афтӕ зӕгъы, хъӕуы, дам, сывӕллонӕн йӕ миддуне банкъарын, цӕмӕй йын йӕ арфдӕр ӕвӕрӕнтӕ раргом кӕнай, зӕгъгӕ. Фӕлӕ 18 азы, нӕ, 18 азы кӕуыл цӕуы, уыдон сты уӕ тӕккӕ. Сахаты, ӕхсӕз азӕй 18. Фӕлӕ сӕ дӕхӕдӕг дӕр бирӕ хистӕр нӕ дӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы 18-аздзыдтӕй. Куыд дӕм кӕцӕй райстай уыцы фӕлтӕрддзинад, цӕмӕй ды уыцы ӕвӕрӕнтӕ дӕхӕдӕг раргом кӕнай ӕмӕ дӕ искуы бахъуыди, зӕгъӕм, цавӕрдӕр зын ныхас зӕгъын кӕнӕ бамбарын, мӕнӕ ацы сывӕллонӕй гӕнӕн ис ӕмӕ ницы рауайдзӕн, афтӕ кӕд карз ныхас у, уӕддӕр, фӕлӕ уӕддӕр йемӕ кусыс. Никуы уӕндыдтӕн афтӕ дзурынмӕ ныййарджытӕн, фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг хатт ацы аз бауӕндыдтӕн, цӕмӕй йӕ рӕстӕг дӕр мӕ нӕмттӕй нӕу, цӕмӕй йӕ рӕстӕг дӕр ма хардз кӕна, стӕй ӕз дӕр дзӕгъӕлы мӕ рӕстӕг ма хардз кӕнон, фӕлӕ мӕ бон куыд уыдис, афтӕ йын архайдтон, амыдтон ын, дзырдтон ын, уарзын ын кодтон фӕндыр дӕр, аивад дӕр, Фӕлӕ уымӕн та йӕ зӕрдӕ ӕндӕр хабӕрттӕм ӕхсайдта. Чи зоны, спортмӕ, чи зоны, кафджытӕм. Мӕ ын ӕз уымӕ гӕсгӕ загътон, зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ нын дарддӕр ницуал рауайдзӕнис. Кӕннод та кӕд, зӕгъын, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуын, куыд амонын, мӕ зӕрдӕ кӕд фӕнды, уӕд ӕндӕр ахуыргӕнӕгмӕ раивдзыстӕм. Альберт, бахатыр кӕн, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъинаг нӕ дӕн, ӕмӕ цӕмӕй уый дын дӕ хи зӕрдӕ фӕсӕтта ӕмӕ дӕ кусын мауал фӕнда. Уым хабар уый мидӕг уыдис, ӕмӕ йӕ ныййарӕгмӕ тынг фӕндыдис, цӕмӕй, цӕмӕй йӕ чызг фӕндырыл сахуыр кӕна. Йе стырдӕр бӕллиц уыди. Ӕмӕ мӕн фӕндыдис сыххӕст кӕнын уыцы ныййарӕгӕн йӕ бӕллиц. Фӕлӕ мӕ къухты нӕ бафтыд, хъыгагӕн. Сывӕллоны нӕ фӕндыд уый тыххӕй? О, фӕндыр дӕр ын балхӕдта. Та такситыл ӕй рарвит-барвит кодта ӕмӕ зӕгъ, мауал хардз кӕн де цатыр. Уый рӕдыд нӕу, ныййарӕджы тынг фӕнды сывӕллоны. Нӕу рӕдыд, нӕу рӕдыд мӕнмӕ гӕсгӕ. Ома вӕййы афтӕ, ӕмӕ сывӕллоны фыццаг рӕстӕг нӕ фӕнды, фӕлӕ йын иу фӕстӕ вӕййы ахӕмтӕ, кӕцытӕн иу фӕстӕ тынг хорз, фӕлӕ йын уайгӕ та кодта, уайгӕ йын кодта фӕндырыл ахуыр кӕнын, Фӕлӕ зӕрдӕ йӕ нӕ агуырдта фӕндыр. Иу ирд дӕнцӕг Махъута Цымыз. Уый дӕр тыххӕй кодтой музыкалон скъоламӕ. Тыххӕй йӕ кодтой мӕ федтат. Кӕнӕ уымӕн дӕр ӕрвыстой хатгай афтӕ. Гаммӕтӕ куы цӕгъдын хъуыди, гаммӕтӕ музыкалон скъола, ма сӕм удхӕссӕг уыдтон уыцы гаммӕтӕй. Мӕ иу хатт ныууагътон уыцы скъола дӕр нал мӕ хъӕуы. Фӕлӕ уый фӕстӕ хъуыды кодтон ӕмӕ ӕрцыдтӕн, зӕгъын, хъӕуы дӕ. Иннӕ дӕнцӕг Людӕ Цыбырты Шота ӕмӕ нын йӕхӕдӕг дзырдта, зӕгъгӕ, дам, нӕ сыхы сывӕллӕттӕ, дам, уынгты футболӕй хъазыдысты, стӕй, дам, заргӕ кодтон райсомӕй изӕрмӕ. Ме ттӕмӕ дӕр нӕ уагътой. Мӕнӕ Римӕ куыд загъта, нӕ стыр бӕрӕгбонмӕ нӕхи цӕттӕ кодтам, фӕлӕ уавӕртӕ нӕ амонынц, цӕмӕй йӕ афойнад та кӕд уыди фыццӕгӕм июны сӕххӕсти нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаныл фӕндзай азы. Ой, у стыр бӕрӕгбон ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕт республикӕйӕн дӕр. Гъемӕ гъер нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, кӕд нын ӕй сцӕттӕ кӕниккой фыццӕгӕм сентябрь, мӕ уӕд фӕхондзыстӕм. Байгом ӕй кодтой мӕнӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕ тынг архайдтой, тынг. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад тынг архайдтой, цӕмӕй йӕ байгом кӕной Цӕгат Ирыстон-Алани Уӕрӕсеимӕ куы баиу и, ууыл 200 азы куы рацыди, уыцы юбилеймӕ, ӕмӕ йӕ сӕххӕст кодтой. Ӕмӕ йӕ уыцы бон гом ӕрцыдис ӕмӕ ма тынгдӕр цымыдисаг та уыцы галуан хиой тыххӕй у. Но уый ма мӕм цымыдисаг цы кӕсы, кӕд родинод иумӕ нӕ зӕгъут, нӕ? Ӕмӕ ныртӕккӕ уын уӕ сӕргълӕууӕг у ӕрыгон, курдиатджын лӕппу, фӕлӕ дзы бирӕ-бирӕ азты дӕргъы бафӕллой кодта Гуыцмӕзты Аннӕ, уый тыххӕй ма зӕгъӕм, уымӕн уӕвӕн нӕй. Зӕгъут ма мын, афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ йӕ куы байгом кодтой галуан, уӕдӕй нырмӕ дзы кусы. Цӕгӕйдӕр афтӕ у? Ӕцӕгдӕр афтӕ у. Уал азы бафӕллой кодта уыцы куыстуаты? Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы, хӕрзӕрӕджы Анна Аркадьевнӕйӕн гыццыл Ӕнӕмӕнгӕй у. йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ ацыди хӕрзӕрӕджы. Ӕмӕ ма уӕддӕр... Кӕд нӕм ацыди? Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕм ацыди. Нӕ, мӕ уый зӕгъдзынӕн. Уӕддӕр нӕм мӕнӕ, зӕгъӕм, цыдӕр равдыстытӕ и, уӕддӕр цыдӕр бӕрӕгбонтӕ бӕрӕг кӕнӕм, нӕ? Ӕмӕ Анна Аркадьевнӕ ма рбацӕуа, ӕмӕ ӕппӕты кадджындӕр бынаты ма рба... А, уый мӕнӕ, зӕгъӕм, стыр бӕрӕгбон кӕнӕм, нӕ? Ӕмӕ ма уый размӕ дӕр ӕрбацӕуы ӕрбацыди-иу нӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты уӕд фӕцудыдта уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ ма бафӕрса, ӕмӕ куыд цӕттӕ кӕнут, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй радзурут ма нын куы, ӕмӕ ма-иу йе вӕрӕнтӕ бахаста, йӕ уынаффӕтӕ ма-иу бахаста. Ӕмӕ гъер абоны бон дӕр афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ нӕ диссаджы дзӕбӕх ӕрыгон директоры фарсмӕ ма абон дӕр лӕууы ӕмӕ ма уынаффӕ кӕнынхъом. Йӕ фӕлтӕрддзинады фӕрцы. О, уынаффӕ кӕнынхъом у. Уымӕн ӕмӕ ахӕм фӕлтӕрддзинад иу куысты мидӕг иу заявлени ныффысс, нӕ, ӕмӕ уал азы мидӕг иу куысты мидӕг фӕкус ӕмӕ ӕнтыстджынӕй фӕкус, уый, ӕвӕццӕгӕн, бирӕты къухы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не фты. Дӕнцӕгӕн хӕссӕг у. Цӕгдӕр ӕз ӕй тынг бирӕ уарзын, ӕз ӕй стыр аргъ ын кӕнын, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр куыстмӕ уырдӕм бацыдтӕн ӕмӕ уыдис мӕ сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ-иу алы ныхасы дӕр, алы фарстайы дӕр-иу нӕ фарсмӕ ӕрбалӕудис, ӕмӕ-иу цӕмӕй-иу тыхст тыхстыстӕм, нӕ, иу нын баххуыс кодта алкӕддӕр. Уыцы рӕстӕг домаг уыди? Домаг дӕр уыдис, стӕй фӕкӕсынмӕ дӕр никуы загъта. Альберт, дӕхӕдӕг ницавӕр къордмӕ цыдтӕ сывӕллон куы уыдтӕ, уӕд галуанмӕ? Нӕ, бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлц уырдыгӕй рацӕугӕ дӕн, мӕхӕдӕг Елхотты схъомыл дӕн, йом райгуырдтӕн. Уырдӕм бацӕугӕ, уырдыгӕй рацӕугӕ. Сфӕлдыстадон центртӕ уым дӕр и районты кӕй Уым дӕр ис, фӕлӕ ӕз цыдтӕн Музыкалон скъола каст фӕдӕн, у скъолайы дӕр фӕахуыр кодтон, уым ахуыр кодтой фӕндырыл. Стӕй ам дарддӕр аивӕдты училище куы фӕдӕн, уӕд, уӕд мӕнӕ ам райдыдтон кусын. 11 азы, 11 азы, мӕнӕ цыма 11 бонау афтӕ тахтысты рӕстӕг. Уӕдӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны цавӕр зонындзинӕдтӕй райсын, уый бафарстам нӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Хӕрзцыбыр дзуаппытӕ нын радтой, фӕлӕ сӕм уӕддӕр байхъусӕм. Сывӕллӕттӕн сӕ бон ис алыхуызон дӕр секцитӕм бацӕуын, зарджытӕм, кафджытӕм, театралон секци дзы ис зонынӕй. Ӕз ӕрмӕстдӕр уый зонын. Ну, ӕвӕццӕгӕн дзы уӕдӕ можно сывӕллӕттӕн спорт, зарынмӕ, кафынмӕ сывӕллӕттӕ. Ӕз нӕ зонын кӕм и, фӕлӕ Куы йӕ зонин, уый тынг дзӕбӕх уыдаид мӕ скъолайы фӕстӕ дӕр чи фӕцӕуы. Исты уынгыл разбац ма кӕна, фӕлӕ уырдӕм куыд ацуа, уый афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ фӕсивӕды сфӕлдыстадон галуаны куыст цӕуы тынг дзӕбӕх, уымӕн ӕмӕ дзы ис алыхуызон секцитӕ, кафджыты секцитӕ, доулийӕ фӕхъазынц нӕ фӕсивӕд. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты, кӕмӕ байхъуыстам, уыдон. Фӕлӕ нӕ зынаргъ уазджытӕ ӕмӕ Людӕ ды дӕр ӕй зоныс, ныртӕккӕ хъуамӕ цы равдисӕм, уый, ӕмӕ ма нӕ фӕнды уый фӕстӕ нӕ уазджытимӕ дӕр ууыл иу дыууӕ ныхасы зӕгъын. Сфӕлдыстад уарзынц канд адӕм нӕ, фӕлӕ ма цӕрӕгойтӕ дӕр. Иу хӕдзарон гӕды зӕгъӕн ис ӕмӕ сси интернеты стъалы. Йӕ хицау оперон зарӕггӕнӕджы фӕндагыл чи рлӕууыд, ахӕм ӕрыгон чызг йӕ уаты йӕхи зарынӕй фӕлвӕрдта. А ныртӕккӕ иу зӕл иннӕмӕй аивон куыд ахъуыды кодта, афтӕ дын йӕ гӕды стъолмӕ стӕррӕст ласта ӕмӕ хъӕлӕсыдзагӕй Ныззарыди? Цас зардыди, уымӕ бакӕсӕм. Tiempo que sé que quiero mano ver. Хизарынӕй амардта гӕды. Нӕ гӕды парти кӕронмӕ ахӕццӕ кодта, стӕй цыма аивад ацы хуызӕй зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста, афтӕ уым нӕ фӕкасти. Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, хӕрзцыбырӕй, сывӕллоны сфӕлдыстадон къордмӕ бацӕуын куы нӕ фӕнда ӕмӕ кӕнӕ куы нӕ мбара, уӕд ӕй куыдӕй сразӕнгард кӕнын? Хӕрзцыбырӕй, ӕрдӕбон иу гыццыл уый тыххӕй загътай, фӕлӕ уӕддӕр куыд ис разӕнгард кӕнын? Ӕз мӕнӕ тӕккӕ иу рӕвдз-рӕвдзгомау. Махмӕ ма нӕ галуанмӕ цӕуы йе нӕниздзинады хъыгдард чи ӕййафы йе нӕниздзинадӕй, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ Альберт дӕр зоны, цӕгъдгӕ йын Альберт фӕкӕны, ӕмӕ мӕм ӕрбацы кодтой йӕ хӕрзгыццылӕй. Хӕрзгыццылӕй ӕмӕ цӕстӕй ӕппындӕр нӕ уыны. Цӕстӕй ӕппындӕр чи нӕ уыны, ахӕм. Ӕмӕ хернӕм цӕуы аст азы, фарӕстӕм аз. Ӕмӕ цы конкурсты нӕ уыди Мӕскуыйы, мӕнӕ Диана Гурцкая алы аз дӕр скӕны, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм конкурс. Уыцы конкурсы гран-притӕ, дипломтӕ, хӕфтӕ йын ӕй уыдӕй йын куыд акӕнӕм, уыдӕй йын цӕмӕй ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ йын ӕй бауарзын кодтам. Бауарзын кӕнын хъӕуы Уый йӕхӕдӕг цӕттӕ рецепт куы уына. Стыр бузныг уын, Рима, Альберт, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй рӕстӕг тынг тагъд тӕхы ӕмӕ уӕ юбилейы фӕдыл ма уын иу хатт арфӕ кӕнӕм. Мах хъуамӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Бузныг уын. Бузныг. Ӕвӕдза, цардархайды алы къабазӕн дӕр йӕхи терминтӕ ис. Зӕгъӕм, ирон ӕвзаджы зӕххы, хосы куыст кӕнынимӕ, цуаны цӕуынимӕ, алцӕмӕн дӕр ӕмӕ алы дзаумайӕн дӕр йӕхи ном ис. Уӕдӕ бинонтӕй кӕд куыд хонынц, уымӕн дӕр. Ома сӕ комкоммӕ нӕмттӕ нӕ, фӕлӕ иу зӕгъӕм, де фсымӕры бинойнаджы куыд хоны? Людӕ ма кӕн. Ӕртӕккӕ куы зӕгъон, уӕд дзы иу мӕсты суыдзӕн, иннӕ та тынг мӕсты, ӕмӕ ма дӕу дӕр цӕсты бафтаудзынӕн. Уӕдӕ кӕд афтӕ, уӕд маст фӕндагыл нӕ цӕуӕм, фӕлӕ дӕ цӕмӕ афарстон. Чындзӕн йӕ ног хӕстӕджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи ном. Не мкусӕг Хуыбылты Жаннӕйы бафӕндыд уыцы лыстӕг хабӕрттӕй нӕ республикӕйы цӕрджыты афӕрсын. Йӕ фӕлварӕнӕй цы рауад, уымӕ бакӕсӕм. Ӕфсин, хицау, ходыгъд, тиу. Сусӕгӕй ма нӕ зӕгъ, куыд дӕ фӕхоны дӕ цардӕмбал? Мӕ номӕй нӕ. Уӕдӕ? Ӕндӕр исты хуызон. Не фсин? Ну, сывӕллӕтты раз уӕ мад кӕм и? Нӕлгоймаг амоны, зӕгъгӕ, йӕ усы уӕд хъуамӕ куыд зӕгъа, чи мын Мӕ бинойнаг, мӕ цардӕмбал. Зӕгъӕм, дӕ чызгӕн йӕ бинойнаджы ӕфсымӕр ын цы бавӕййы? Йӕ каис нӕу. Йӕ тиу. Уый ус та йын куыд бавӕййы? Уый йӕ чындз. Уӕдӕ. Йе рдыууӕ чындзы кӕрӕдзийӕн куыд бавӕййы? Файнустытӕ. Йе риу дӕумӕ та де фсин цы номӕй дӕм-иу бадзырдта? Дӕ номӕй? Цаг мӕм на никуы мӕм бадзырдта нӕ чындз. Чындз. О. Стӕй ма? Стӕй ма йӕ куыд зӕгъон, дыгурон кӕм дӕ? Мыггагӕй дӕм-иу нӕ дзырдта? Никуы. Дӕ бинойнаджы хӕстӕджытӕ дӕуӕн цы бавӕййынц? Цӕмӕн бавӕййынц? Мӕ усы фыд мӕ мад. Ага. Стӕй ма сӕ се ппӕт иумӕ та сӕ куыд ис схонӕн? Ме рвад нӕ фӕлӕйд. Мӕ каис. Дӕ каистӕ, нӕ? Гъер зӕгъӕм, дӕ бинойнагӕн хойы ӕмӕ дын уый Бинойнаг та цы бавӕййы? Мӕ усы лӕг. Нӕ, дӕ усы лӕг ды дӕ? Мӕ усы хойы лӕг. О. О, мӕ Куыд стут, кӕрӕдзийӕн куыд бавӕййут? Ме мсӕр. Мах, о, дӕ бинойнаджы куыд фӕамоныс? Ацы сылгоймаг мӕнӕн чи у, ацы чызг? Мӕ ус. Мӕ хозяйка? Мӕ ус. Аивдӕр та куыд? О, мӕ мӕнӕн мӕ ус у. Мӕ хӕдзары фсин, мӕ сывӕллӕтты мад, мӕ бинойнаг. Мӕ къай, мӕ цардӕмбал. Мӕ цардӕмбал. Дӕ цардӕмбал? Мӕ афтӕ хондзынӕ. Дӕ бинойнаджы хӕстӕджытӕ цы хондзынӕ, чи дын сты? Бинойнӕгтӕ. можно? Каистӕ. Просто на мене бахачудин. Нема цы зоныс, нӕ? Ускурынвӕнд ма скодта? Да. У вас как обозначают мужчина свою супругу? На кабардинском будет чхагуса, что дословно будет переводиться как «вместе с моей головой». Ой, как здорово. Мӕ цардӕмбалы мад. Кӕнӕ? Чындзы дӕ нӕ фӕнды? Самӕ цы сахуыр кӕнат, уӕд мӕ иу къахдзӕф дӕр нӕ. Без проблем. Точно нал цӕуӕм. Фсин, ӕфсин. Ходых дын цы бавӕййы, уый у дӕ бинойнагӕн. Йӕ хо. Раст. Дарддӕр, фӕхӕстӕгдӕр кӕн чызджы чындзы цӕуынмӕ, дарддӕр. Аудитор тыххӕй. Йе фсымӕр та дын куыд бавӕййы? Тиу. Раст. Нӕлгоймаг йӕ бинойнаджы куыд фӕхоны? Мӕнӕн у цардӕмбал, ӕфсин, ус, мӕ ус. Йе папа мамӕмӕ дзырдта Гаккиан. Гаккайтӕ-иу? О. Дӕ бинойнагӕн йӕ ходын цы бавӕййы? Ходыгъд, нӕ? Йе фсымӕр та дын цы бавӕййы? Деверь. Ирон? Дӕ? Дӕ тиу, нӕ? Ердӕ тиуы бинойнаг ӕмӕ ды кӕрӕдзийӕн куыд бавӕййут? Чи стут кӕрӕдзийӕн? Этот, Фа? Файнустмӕ. Файнустытӕ стут, нӕ? Дӕ бинойнагӕн йӕ фыд та? Мӕ хицау. Бахатыр кӕ, ды-иу дӕ бинойнагмӕ цы номӕй дзырдтай? Куыддӕр ӕмӕ дзырдтон. Куыд? Нал ӕй хъуыды кӕныс? Ӕз ибӕл Ела сивардтон. Ела. Цӕмӕ? Просто вот так. Фӕсномыг? О. Йӕ мыггаг, йӕ бинонтӕ, йӕ къабӕзтӕ дӕуӕн цы бавӕййынц? Мӕ хӕстӕджытӕ, каистӕ. Дӕ бинойнагӕн дӕ фыд? Хицау. Ерын де фсымӕр та куыд бавӕйдзӕн? Так, ерын таковой уже нал зӕгъдзынӕн. Тиу. А, тиу, о. Дӕ хо та? Хо. Йӕ ходыгъд. Ходыгъд. Де фсымӕры бинойнаг та дӕу бинойнагӕн кӕрӕдзийӕн чи сты? Кӕрӕдзийӕн файнуст. Файнусттӕ, о. Дыууӕ хойы бинойнӕгтӕ та кӕрӕдзийӕн чи сты? Куыд уый рагӕй дӕр сӕ хӕццӕтӕ кодтой. Кодӕм кодӕм ма ма Ӕмӕ Фӕлӕ дӕ зӕры сусимӕ дын афон. Афон у, уый у. Афон у. Уый у раст зӕгъыс. Ерӕй зонын цӕй тыххӕй къуылымпы кӕныс уый. Ӕвӕццӕгӕн, хабӕрттӕ сын бӕлвырд нӕ зонын. Барӕвдзытӕ кодтон. Зынтӕй фӕлӕ дӕ барӕвдзытӕ кодтон. Гыццылгай сӕ базыдтон. Люда Жанна худӕгӕй амардта. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕм ныр хӕстӕгдзинады ӕмбарынӕдтӕ бахъуыды кӕндзысты. Фӕлӕ иугӕр бинонты кой кӕнӕм, уӕд ма мын, зӕгъ, гыццыл чызг ма куы уыдтӕ, уӕд истӕмӕй тарстӕ? Гӕнӕн ис ӕмӕ бирӕ цӕмӕйдӕрты, фӕлӕ бӕлвырд цы хъуыды кӕнын, уый уыдон уыдысты хӕлуарджытӕ. Сарӕзта уайын дӕр нӕ уӕндыдтӕн. Дауонӕй та никуы йӕм фӕкомкоммӕ дӕ, дӕ фӕдыл чи згъоры, уыцы сурӕтмӕ? Уый мӕм нымады дӕр нӕ уыди раст зӕгъгӕйӕ, ӕмӕ цӕмӕ фӕрсыс? Ныртӕккӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ зӕгъӕм, ацы видеойы адӕм худӕгӕй къӕцӕлтӕ кӕнынц, сывӕллӕттӕ сӕ ауонӕй кӕугӕйӕ куыд лидзынц, уымӕ кӕсгӕйӕ. Уыцы фӕзындӕн ис наукон ном дӕр – скиофоби, ӕмӕ фыццаг бакастӕй худӕг чи у, уымӕ ныййарджытӕ се ргом хъуамӕ бындуронӕй аздахой. Цы хъуамӕ зоной ӕмӕ бамбарой кӕронмӕ, цыма? Уый дын зӕгъдзынӕн, ницы хуызы ис сывӕллоныл худӕн. Ма тӕрс зӕгъынӕй дӕр ницы пайда ис, уымӕн ӕмӕ сабитӕ се нкъарӕнтӕ ӕмбӕхстӕй куы дарой, уӕд сын искуы нервыты низтӕ ма сайдзӕн. Уый бӕсты йын равдисут аууӕтты театр, уӕхи къухӕй куы уа, уӕддӕр. Аууоны хуызы сывӕллон хъуамӕ фена тӕрхъустӕ, цъиутӕ, бӕлӕстӕ, стӕй ӕндӕр цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕ. Бацархайут, цӕмӕй уӕ саби семӕ бахӕлар уа, зӕгъут ын аууонӕй хуыздӕр йӕ хуыздӕр ӕмбал кӕй у, уый. Райсӕд чысыл цырагъ ссудзӕдӕй ӕмӕ йӕ йӕхи цӕстӕй фенӕд аууон куыд ӕрбайсӕфтой, афтӕмӕй йын йӕ тас сындӕггай хъазты хуыз ӕрбайсафдзыстут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, тыхсын уӕ цы кӕны, уыдӕттӕ иууылдӕр сымахӕн дӕр уӕ цардӕй ӕрбайсӕфӕнт. Ӕмбӕлдзыстӕм та йӕ рӕстӕгыл. Хӕрзизӕр. Зӕрдӕбар ныртӕккӕ дӕттӕм информацион службӕйы кусджытӕн. Цӕттӕ сты хабӕртты радзурынмӕ. Уӕ хъуыддӕгтӕ уӕхи фӕндиаг.